Version. Ndi ndi ngamba ne ha- mu ekelezia yetu yonso ya mukenji emu kakuena ekelezia udi mutamba tabernacle wa Mbuji-Mayi ku dilambula dia mabaka masatu nansha. Oui, je suis très content. Bua tshinyi tshidi bansonga babuelela mu mabaka bua tshiatshi builile ntshinyi? Ndi mbakela mumu ni modele wa dikemba bana babuele mu dibaka we muine utua mimuemu. Kadi ntutira ko kuchikashi bakwetu. Ngelela ko chikashisi. C'est ça le brevet que vous me donnez. Chikashi chino ejechi kichishe machino ampeshi. Nachambule matadi kayiu reconnaître, mais vous, vous me donnez ce brevet-là. Nashi mudi mbula matadi wetu kayi mumuone chenzeli chini ngenzechi nenu babende nonu mpeshe kuchini chishe mae. Merci beaucoup. Twasikijilai wa bungi. Et j'ai des brevets pour les mariages. Eyowa ndi mwikale ni bijima bya bungi wa mabaka masantu. Eh, C'est pourquoi j'avais invité, voyez, pour encadrer toujours les jeunes. Yvon, Kibalo. ça ne sera plus ta place là-bas, on va te chercher un endroit. Tu es déjà une officielle de l'église. Eh, Viens Bon. te mettre là-bas. Kibalo ka yimvu mubikila. Ivo wamba malo abichi. Uvubu uvubu sokwamba pindi udi uyomba bwa Ivo. Kimuni memu mumvwa. Magnétophone, Ivo kumanya makukwata. Ivo wewa kwene mwa kusoma kabili akadi mwene mujimu mwekelezi ye mwese mujimu manyika. Juka mwabawo. Daku uyi usombele. Ivo usombele. C'est notre église, non? Singekelezi wetu. Serrez la main de celui qui est à côté de toi. Ela Que udi soyez kusekole à kumoja. l'aise. Wambile ni ikale muchangama. Sois à l'aise. Ikale muchangama. Sois à l'aise. Ikale mujilekelela. Oui. Que Dieu te bénisse. Nzambe kubenesha. Amen. Amen. Nous aimons le tabernacle de Mbujimayi. Tudi bananga tabernacle wa Mbujimayi. Maintenant, il y a un temps pour toutes choses. Mpindieu udi tshikondo wa tshintu ni tshintu tshionso. Maintenant, c'est mpala wa mudimu parce que nous voulons commencer la prédication. Mpindieu twavwadi mpala wa mudimu tutujinga mwa kuyisha di dia Nzambi. J'ai parlé depuis le... Je disais quelque chose que j'ai interrompu. Kuvu tshintu kampanda tshimvungamba mwabe tshindi mukosanyi. J'ai tout fini, je crois. Ngele meji ni ndi mujikishe byonso. Nous allons nous lever pour lire la parole de Dieu. Natuimanyi na ekolo bwa kubala di dia Nzambi. Nous ouvrons nos Bibles dans Daniel chapitre 4, le sujet que nous avions commencé le mercredi. Tudi tubulula mukanda wetu wa Nzambi mu mukanda wa Daniel chapitre mwinayi. Que nous voulons, Tshiena bwala tshitu vikala babanga mu disatu disala tshitu tujinga mwa Daniel chapitre 4, Daniel chapitre mwinayi. nous lisons debout à partir du verset 28 à 30. Tudi tubala bimanyine kulu kwambwile ku mvese wa 28 mukulu ni wa 30. Et à partir de 31, là, nous sommes assis pour bien pénétrer la lecture. Kwambwile ku mvese wa 31 natukela basombela hashi bwa bituli tubala bitubwele bimpe. Je vous rappelle que hier, l'un de l'enfant de cette maison, Lubanza, a été élu pasteur à l'église, à l'Aigle Tabernacle de Kabwe où nous sommes allés conduire les votes à 100%. Tudi twambile ekeleze tumumanyishe bwanyi makelele awu umu wa kubana balela bamudisanshe mwane tulubanza babikala bamusungula mukabwa mutu bikala baye bakalombole mini masungula awu bamusungula bwanyi ashala mpasta kukabwa lukama halukama. Donc c'est pasteur Lubanza maintenant. Mpas- hatu twakuna ukaji mpasta Lubanza. Nous lisons Daniel Yetu. chapitre 4, Daniela chapitre mwinayi 28 à 30. verse wa 29 mukulu na 30. Toutes ces choses se sont accomplies sur le roi Nebuchadnezzar. Bitu byonso ebi bifi bikale bikumbena mfumu Nabukadnezar. Au bout de 12 mois, comme il se promenait dans les palais royaux à Babylone. Munda mwa ng'ondo 12 bumuvuyi mungachi mwagendakana muji basa ja muji balasa ja bukalenga mu Babulone. Le roi prit la parole et dit, Kimfumu kutubulumukana kwamba ne n'est-ce pas ici Babylone la grande echi kimbabulone munene wanyi que j'ai bâtie undi meme mwibakanyi comme résidence royale bu chisombeli cha bukalenga bwa nyanyi par la puissance de ma force ku bukole bwa dikanda janyi et pour la gloire de ma magnificence. ni bwa butumbi bwa bunene ni bunema bwanye. Nous pouvons nous asseoir. Tudi mua kusombelayi hanshi. 31. Verse 30. La parole était encore dans la bouche du roi Mfumu mutshi tshivua wakula kabidi. Qu'une voix descendit du ciel Ke diyi kutuluka mu diulu. Disant: Apprends, roi Nebuchadnezzar, Diamba ne, Yila, wewe mfumu Nabucodonosor. Qu'on va t'enlever le royaume. Badi bakunyenga bukalenga. On te chassera du milieu des hommes. Nabikale mua kukuihata munkatshi mua bantu. Et tu auras ta demeure avec les bêtes des champs. Wewe newikale mua kusomba kaba kamue ne nyama ya mu tshisuku. On te donnera comme aux bœufs de l'herbe à manger. Wewe nebikale mua kuhesha namuhesha bu ngomba bisose bua kudia. Et 7 temps passeront sur toi. Ne bikondo muanda mutekete nebikale mua kukuhita. Jusqu'à ce que tu saches que le Très-Haut domine sur les règnes des hommes. Dini dibi dikale mua kumanya ne Mutamba Bunene wa mu diulu udi ukokesha ha makalenga a bantu. Et qu'il les donne à qui il lui plaît. Ne mine makalenga adi wahesha eu udi muikale musangisha. Au même instant, la parole s'accomplit sur Nebuchadnezzar. Anu ha tshibanza kidi yedi kukumbenadi Nabucodonosor. Il fut chassé du milieu des hommes. Bobu kumuihata munkatshi mua bantu. Il mangea de l'herbe comme le bœuf. Udile bisosa bu nyama ya ngomba. Son corps fut trempé de la rosée du ciel. Mubidi wende uvua mubuma yonso kudi lumuma lua mu diulu. Jusqu'à ce que ses cheveux croissent comme les plumes des aigles. Mu mushindu wanyi nsuki yende yakakola kushalayi bu musombela mahwahwa esi nsala ya nyama ya nyunyi ya mikangu. Et ses ongles comme ceux des oiseaux. Ni nzadi yende kuleha anu bu mudi nzadi ya nyama. Après le temps marqué, moi, Nebuchadnezzar, j'ai levé les yeux vers les cieux, vers le ciel, et la raison me revint. Nzadi yende ya 34. Nzadi yende yakaleha anu bu muvu nzadi ya nyunyi hanyima ha tshikondo tshivua tshisuika mema Nabukadnesa hangakabandulula mesu mu diulu ki lunganyi kushisha kumvuila. J'ai béni le Très-Haut. Meme kubenesha Mutambu Munene wa mu diulu. J'ai loué et glorifié celui qui vit éternellement. Ki meme kutumbisha ne kuzanjika bikola eu udi muikale ne muoyi tshiendelele. Celui dont la domination est une domination éternelle. Eu muene bukokeshi budi buikale bukokeshi bua tshiendelele. Et dont les règnes subsistent de génération en génération. Ne muene bukalenga budi buikale anu koku mu nkongu ne nkongu. Prions le Seigneur. Lomba Mukalenga. Seigneur Jésus, Mukalenga Yezu. Après avoir fait des annonces, Tuetu bamane kufila mamanyisha. Nous voulons entamer la partie principale de la prédication. Tudi tujinga pine bua kubanga tshitupa tshia mushinga munene tshia diyisha dia Diyi dia Nzambi. Le sujet que tu as placé dans notre cœur. Tshiena bualu tshidi muikale muteka munda mua muoyo wetu. Nous l'avons commencé le mercredi. Tuvua bikale batshibanga mu disatu. Et il est question que nous puissions l'achever aujourd'hui. Bidi bikengela bua nyi tutshijikije lelu. Assiste-nous, Père. Tukuatshishe koku Tatu. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Mu dina dia Mukelenge Yezu Kristo. Amen. Amen. Notre sujet que nous avons commencé le mercredi, c'était l'amnésie spirituelle. Tshiena bualu tshietu tshituvua bikale babanga mu disatu dishala tshidi ne dina ne, disama dia tshihua muoyo tshia mu nyuma. Alors, nous commencions déjà ce jour-là à essayer de donner l'idée sur ce que c'est que l'amnésie. Tukavua babanga mu disatu amu bua kufila tshingenyingenyi ha tshidi bikala babikila ne disama dia tshihua muoyo. Et selon le dictionnaire, Bilondeshile mukanda udi mubumba on miaku, dit: l'amnésie, c'est la perte totale ou partielle de la mémoire. Badi bamba ne disama dia tshihua muoyo ndijimija dia lungenyi ujimijile muomu nashi uvuluka bintu bikuabu bikuabu kutshiyi bivuluka to. C'est la perte totale ou partielle de la mémoire. Ndijimija dia lungenyi ujimijile muomu eshi bikuabu bintu ubivuluka bikuabu kutshiyi bivuluka nansha. Ce n'est pas l'oubli, Ki ntshihua muoyo nansha. Mais perte de la mémoire. Muni lungenyi luebe lubuita tshivulukidi tshiebe tshionso atshijima. On ne se rappelle plus. Kutshiyi uvuluka bintu to. Je peux peut-être avoir de l'argent dans ma poche. Ndi mua kuikala ne mfulanga mu tshibombu tshianyi. Plutôt, j'avais laissé ça au-dessus de peut-être de l'armoire à la maison. Ndi musue kuamba nunku, mvua mua kale mushiya mfulanga yanyi ayi ha mutu wa kabadi mu nzubu muanyi. Que je devais prendre pour amener peut-être faire l'offrande à l'église. Mine makuta amvua ne tshia bua kale muangata malongolola bua kuangata bu mulambu kuyi kuela mu ekeleziya. Mais je suis sorti rapidement. Ndi muluhoka nanku lukasa lukasa mu nzubu. J'arrive à l'église. Mfika mu ekeleziya. Quand les corvées passent, oh! Bibondo bihita nshisha mvuluke ne. Voilà, j'ai oublié. Ndi muho muoyo. Mais quand je parle de la perte de mémoire, Kadi andi ngakula muaba eu bwanyi tshivulukidi katshitshi tshivuluka bini. Voyez, vous ne vous rappelez plus les événements. Utshi uvuluka malu avu menzeka. Voyez, l'homme a dit que mais je t'avais rencontré à Kinshasa. Muntu wamba ne mvua mumonana nebe ku Tshisansa. Vous les voyez? Umutangila. Mais en tout cas, je ne me rappelle pas. Umwambili ntshiena mvuluka. Voyez, vous n'avez plus la mémoire de la chose. Mone ne kuena ne tshivulukilu tshia dituta kenu nende to. Alors, c'est comme ça que je voulais que nous comprenions quand on parle de l'amnésie comme perte de mémoire. Ki Pas oubli, mais perte de mémoire. Tshimvua njinga ne tumvua nenu bua dibakula muaba eu bua amnésie mubuzava bwanyi tumvua ne tshivulukidi tshieba katshi tshiena tshivuluka bintu to. Tshiena ngakula bualu bua tshiwa muoyo to, ngakula bualu bua tshivulukilu. L'argent que j'ai laissé sur ma table à la maison, Bualu makuta andi mushiya ha mesa. Quand j'arrive ici, Andi mfika muaba eu. Je me rappelle Ndi mvuluka. Que j'ai oublié l'argent. Bwanyi ndi muho muoyo makuta. Mais c'est différent de je ne me rappelle pas que j'avais l'argent en main. Kadi amnésie utudi tuamba muaba eu wewe muine kuena nansha uvuluka to. Tu ne te rappelles même pas que tu l'avais laissé sur la Mvuni table. Makuta mu tshianza ndi muwashiha kabadi esha mesa to. Tu ne te rappelles même pas que tu venais avec l'argent pour donner à l'église. Kuena nansha uvuluka ni uvua ne bualu bua kulua ne makuta bua kuyikuela mu ekeleziya nansha. Si Yamba pourra nous aider avec son groupe là pour nous trouver des mots vraiment quand on parle de l'amnésie, perte totale, perte de la mémoire. Yamba Yamba ye mua Mais kutuambuluisha. l'exemple que j'ai donné, vous comprenez. Ne musumba wenda bwanyi batuangane mitu batutangane mitu batuitule ku muaku utudi tuakula muaba eu atudi tuakula bualu bua amnésie tshiena ngakula bwanyi amnésie ntshiwa muoyo to ndi ngakula muaba bwanyi amnésie muni tshivulukilu tshiebe katshi tshiena tshivuluka tshintu nansha tshimue to. C'est pourquoi, voyons, constatons ce qui est arrivé à ce roi pour que nous comprenions ce que c'est que l'amnésie. Ke bualu kayi tangilayi tumone nenu tshivua tshienzekele mfumu eu bua tufike ku diumvua nenu ne tshidi babikila ne amnésie ntshinyi. Cette perte de mémoire. Mbuena kuamba ne tshivulukilu tshiende ntshijima tshifua. Frère Branham, dans ce message, il dit ceci, Muanetu Branham mu diyisha emu udi wamba nunku. Au paragraphe 15. Kasumbu ka bena kadi 15. Or, amnésie spirituelle prêchée le 11 avril 1964. Dihua muoyo dia tshivulukilu katshiyi tshivuluka malu to, diyisha mu tshidimu tshia 94. Or, cette amnésie dont il est parlé, Pabi, dibuita dia tshivulukilu didi bakula muaba eu. Vous amène à un point où vous ne pouvez pas prouver votre identité. Didi dikufikisha mu mushindu wanyi kuena nansha udimanya wa mufuana kuambila bantu ne wewe udi nganyi to. Tu es qui? Tu ne sais pas. Wewe udi nganyi kuena mumanya kabidi bua kumvuija bantu. Ça, c'est pas oubli, mais vous avez perdu la mémoire. Etshi ki ntshiwa muoyo to muni tshivulukilu tshiebe ntshijima tshibuita. Ah, voilà. C'est donc quelque chose d'inhabituel. Mbuena kuamba ne tshintu tshitu katshiyi tshia tshibidilu nansha. C'est le prophète qui parle. Udi wakula muprofete. Cela n'arrive pas très souvent. Ebu bualu kabusombele buenzekenzeke to. Mais c'est le choc qui en est la cause. Ntshikuma bualu kampanda buvua bukutonda ku muoyo ke budi bufikishe tshintu etshi. Il s'agit de quelqu'un qui ne sait pas qui il est. Mbualu budi muaba mbua muntu udi kayi kabidi mudimanye ne nganyi to. Frère Branham a prêché un message directement comme ça. Muanetu Branham muyishe diyishe buludiludi nunku. Et j'aimerais que nous comprenions Mvua njinga ne tumvue nenu. Que dans cette église, Bwanyi munda mua ekeleziya. Nous l'avons construit Tudi bamuibaka. Et nous l'avons dédicacé. Tudi bamushidile kudi Nzambi. C'est un sanctuaire Muaba wa tshijila. Où nous avons dit oui pour la prédication de ce message. Muaba utudi bambe ne e muaba ngua kuyishila nu mayisha a mukenji eu. Parce que nous avons cru Bualu tudi bitaba. Que Dieu a envoyé quelqu'un, Bwanyi Nzambi mutuma kampanda. Un prophète Muprofete. Du nom de William Branham, Dina diende William qui nous Branham. A amené un message de la part de Dieu, William Branham mututuadile mukenji umbukile kua Nzambi. Lequel message est là pour nous préparer à l'enlèvement. Wo mukenji udi koko bua kutulongolola bua diambuibua. Ce message, c'est le cri de commandement de Matthieu 25. Mukenji eu ndubile lua tshikemu lua mu Matayi 25. 10 vierges sont sorties à la rencontre de l'époux. Mishika ngunde 10 viriko miloka bua katutekene ne mubaki. Cinq étaient folles et cinq sages. Mishika ngunde 5 vimihota mikuabo mikale ne lungenyi. On dit que pendant qu'ils attendaient l'époux qui devait arriver, Badi bambe ne musangu vu mishika ngunde mingile mubaki vuni tshia bua kulua. Tellement que l'arrivée de l'époux tardait, Bu muvubi batamba kuingila bikola mubaki endu janguluka. Toutes s'assoupirent. Mishika ngunde yonso 10 yakabungila Mais au kalu. Milieu de la nuit, Kadi mundankulu. Il y eut un cri. Belele lubile. Réveillez-vous, Bikayi. L'époux vient. Mubaki nyawu. C'était une prophétie que Jésus avait faite. Tshintu etshi tshivu tshiprofete tshivu Yesu muenze. Il voyait ce dernier âge ici, Uvu mumone tshikondo tshia ndekelu etshi. Ce cri-là Lubila alu. Qui devait réveiller l'épouse, Luvu ne tshia bua kubisha mukaji musele. Les femmes qui étaient parties à la rencontre de l'époux, Bakaji bavua baye bua katutakena ne mubaki. L'époux en question, c'était le Seigneur Jésus-Christ. Mubaki udi bamba eu uvu C'est le Mukalenge Yesu Seigneur Kristo. Jésus-Christ. Ni Mukalenge Yesu Kristo. Et les 10 vierges sont l'Église. Ni mishikankunde dikumi viriko ma ekelezi. On n'a pas parlé des jeunes filles. Ki mbakule muaba eu bua nsongakaji nansha. On a parlé des 10 vierges. Badi bakula bua mishikankunde viriko dikumi. Les mots vierges, Muaku eu viriko. C'est purifié, sanctifié et mis à part. Mbuena kuamba ni mukezula, muvuwa, mujidila ne mutekibue ku luseke. C'est ça l'église. Ki ekelezia. Dans les 10 vierges, le prophète dit, Mu mishikankunde dikumi muprofete udi wamba ne. Notez que ce n'est pas une église sale et souillée. Udi wamba ne, Nualama ne ki ng'ekelezia wa manyanu muoneka to. Les candidats qui sont à mesure au niveau d'attendre le Seigneur doivent être déjà des personnes sanctifiées, nettoyées et mises à part. Bantu badi ne tshia bua kala habuihi bamba ne mbindile Mukalenge, badi ne tshia bua kala bantu buvuyibua, basukula, bajidila ne batekibua ku luseke. Voyez, au milieu de la nuit, il y eut un cri. Monayi ne mundankulu belele lubila. Ce cri-là a réveillé toutes les vierges. Lu, lubila alu luakatabuluja mishikankunda yonso. Quand Jésus donnait cette parabole, Diba divua Yezu ufila mufuanu eu. Ce cri-là, c'est ce message. Lolu lubila alu ki mukenji eu. C'est ça le cri des commandements. Mukenji eu ki lubila lua tshikemu. C'est pourquoi Dieu a voulu que cela soit emmagasiné. Ke bualu kayi Nzambi uvua musue bua nyi balamaku mukenji eu C'est mudiye. pourquoi dans notre église, Ke bualu kayi mu ekeleziya nous mikuabu. N'acceptons pas des gens qui vont préparer des prédications, donc les interprétations de la Bible. Ça, on ne veut pas. Donnez-nous ce que le messager a dit. Tetu katuena basua bantu badi bikala musomba wangata bika ubala mukanda wa Nzambi ulongolola diyisha mushindu udiye umvua mvese ya mu mukanda wa Nzambi abi to. Wewa tuambile tshidi ntumanga muamba. Soyez inspirés à partir du message des frères. Wewe wikale musonsodibua ku mukenji wa Branham bua kutuyisha. Ou venez directement avec ce message. Eshi luaku anu buludiludi ne mukenji muine wa Branham. Ou nous écoutons la bande directement. Eshi udi utuelela mukaba wa muprofete Branham tuditelejila ngajetu. S'il est arrivé au prophète Pikala bienzekele muprofete William Branham William Branham d'avoir ce sujet ici, bua nyi ikale ne tshiena bualu etshi. C'est que c'est très important pour moi. Mbuena kuamba ne bidi ne mushinga buanyi. C'est très important pour toi, ma soeur. Bidi ne mushinga buebe wewe muanetu wa bakaji. C'est très important pour toi, mon frère. Bidi ne mushinga buebe wewe muanetu wa balume. C'est pourquoi, comme nous sommes des bergers, Ke bualu kayi bu mutudi badishi ba mpasa. Vous êtes venus, Nudi bi. Nous devons vous donner la nourriture. Tudi ne tshia bua kunuesha tshia bua Et didia. nous puisons ça dans les magasins. Tetu etu tudi tukatshishuna mu magazine. C'est pourquoi c'est lui qui, Dieu l'a inspiré à parler sur l'amnésie. Ke bualu kayi nyeye mudi Nzambi musosole muprofete buanyi akula bualu bua dijima dia tshivulukilu. Mais il veut montrer bon, l'amnésie naturelle ici, naturelle ici, normale ici. Udi ujinga mua kuanji kuleja dibuita eshi difua dia tshivulukilu mu bufuki emu ditu nadi bantu. Mais alors il veut maintenant transposer ça, voyez, dans le spirituel. Mpindieu mumane kumvuija mu mubidi mu nsombelu ya bantu, udi utuma mpindieu bualu ebu mu nyuma. Tout ça, c'est pour nous éveiller. Bionso abi bidi ne bua kututabuluja. C'est pourquoi on explique d'abord ce que c'est que l'amnésie physique normale ici. Ke bualu kayi badi banyi bumvuija kumpala buanyi disama didi bikale babuikile buanyi tshivulukilu tshia muntu ntshifua Puis, mumue ne ntshinyi. nous arriverons dans le spirituel. Pashishe tetu kulukobeka mu nyuma. Parce que nous, nous croyons, nous sommes des hommes spirituels. Bualu tetu tudi tuitaba tudi bantu ba nyuma. C'est pourquoi on explique d'abord l'amnésie même. Badi banyi bumvuija muaba eu nyi disama dianyi tshivulukilu ntshifua Dans le naturel ici. Mu mubidi emu. C'est une perte totale de la mémoire. Badi bamba nyi tshivulukilu ntshifua katshienaku to. Et cela vous amène à un point où vous ne pouvez pas prouver votre identité. Difua dia tshivulukilu tshieba didi dikufikisha ne ku dimanya kabidi to. Kuena mua kuambila bantu ne udi nganyi to. Voyez, Nebuchadnezzar était un grand roi. Monayi ne mfumu eu Nabucodonosor uvua mfumu munene. La sommité des rois de la terre. Monayi ne uvua muikale ku mutu kua bamfumu bavua kuoku buloba. Mais remarquez, il fut réduit à aller vivre avec les animaux. Monayi ne umbuka kulu kuvuya ku mfumu munene, badi bamuhuekesha milongo, ukadi ukadia mashinda bisose ne Ça, nyama ce n'est pas l'oubli. Etshi ki ntshiwa muoyo to. Ça, c'est la perte de mémoire. Etshi. Tshivulukilu tshiende ntshifue. Il n'arrive plus à s'identifier. Kena ufika ku didimanya kabidi to. Il pensait qu'il était un animal. Yeye kavua wela meji ne uvua nyama. Il avait perdu totalement la mémoire. Uvua muikala mufuishe tshivulukilu tshiende tshionso tshijimine. C'est ça cette maladie-là. Ke diodi disama adi. Voyez comment ça a été, comme nous avions commencé à montrer ce jour-là. Monayi mushindu uvubi, ke mutuvua babanga dileja diba adi. Et depuis le chapitre 4, Kuambuila ku nshapita muinayi. Au verset premier, Ku mvese wa kumudilu. Parce qu'il faut que nous lisions pour que vous compreniez ce que c'est que l'amnésie. Bualu bikengela ne tubale nenu bua nufike ku diumvua ne, disama didi babikila ne tshivulukilu ntshifua. Disama kayi? Ce n'est pas oubli. Ki ntshihua muoyi to. Ce n'est pas tshihua muoyi. Ki ntshihua muoyi nansha. Alors, nous sommes au chapitre 4, verset premier. Tudi ku nshapita muinayi wa mukanda wa Danyele. Mvese wa kumudilu. Nebuchadnezzar a envoyé ce message. Je reviens encore pour que ça puisse bien nous pénétrer. Ndi ngalukila kabidi bua bitubuele bimpe. Voyez, avant que je lise ça, Monayi ne kumpala kua meme kubala bintu ebi, j'avais trouvé cette déclaration importante du prophète. Mvua musangane diyi diamba kudi muprofete edi dia mushinga wa bungi. Dans la parole parlée et la semence originelle. Mu dishi diandi, diyi diakula ke diminu dia kumusha. Il dit, nous sommes si contents Udi wamba ne, Tudi ne disanka dia bungi menemene. de savoir qu'il ne s'agit pas ici simplement de réunir les gens pour quelque chose d'inutile. Bua kumanya ne, katuena bakunguja ne bantu muaba eu bua tshintu tshidi katshiyi tshiambuluisha to. Nous ne vous avons pas réunis ici pour quelque chose d'inutile. Katuena banukunguje muaba eu bua tshintu tshidi katshiyi tshiambuluisha to. Regardez, c'est plein. Tangilayi ne, bantu mbabuule ntente ne mu Le malala. balcon là, c'est plein. Tangilayi kuulu ku bisasa, nguule ntente. Dans l'espace là, c'est plein. Monayi ne, kuulu kuonso kuoka ngua kudia ne kuula. Et on commence à occuper même le deuxième balcon. Patudi tuakula, bantu mbabanga kusomba mu tshisasa tshibidi tshia Vous ndekelu. sortez dans l'ancien temple, Padi uluoka mu ntempelo wa kale, c'est plein là-bas. udi usangana ne, bantu mbuule momu. Non, il ne s'agit pas ici simplement de réunir les gens pour quelque chose d'inutile. Bualu kabuena muaba eu anu bua kukunguja bantu hatuhu bua tshintu tshidi katshiyi tshiambuluisha to. En effet, Mu bulelela, il a été prouvé bivua bikale bijadikibua ne, que ceci, ce message ici, buanyi etshi etshi ki mukenji eu est la réalité la plus glorieuse que le monde ait jamais connue. Ki bulelela bua butumbi bua bungi bukadi ku bantu ba buloba buheta. Que le Fils de Dieu n'est pas mort. Buanyi Muana wa Nzambi au ki mufua to. Lui qui a fait la promesse. Yeye uvua muenze mulayi. Mais qu'il est vivant parmi nous au siècle des siècles. Kadi udi ne muoyo munkatshi muetu emu mu nkama ne nkama ya bidimu. Il dit, nous sommes si heureux ce matin. Udi wamba ne, tudi ne disanka diamba kutudia mu dinda emu. Par-dessus tout, en sachant que Dina adi dikala ku mutu kua bionso mu dimanya ne, même si nous possedions le monde, bu tuetu bikala nansha ne buloba ebu mu bukokeshi buetu, et que nous puissions être jeunes pendant des centaines d'années pour en profiter, ne tuetu kushala katuyi tukulakaja to bansonga mu nkama ne nkama ya bidimu bua ne tusangane buloba ebu. Ça, ça ne serait qu'une saison en comparaison du temps réservé à ceux qui l'aiment. Atshi netshikala nu muvu hatuhu hatudi tufuanyikija ne tshikondo tshilongoluela aba badi bikale bamunanga. Alors, Diba adi, nous cherchons à diriger nos frères et notre, nous dirigeons à diriger notre frère et notre sœur tudi tuteta bua kulombola muanetu wa balume ne muanetu wa bakaji vers cette grande heure qui approche. Ku diba edi dinene didi ku tshiibi eku. Et comme nous voyons venir ce moment-là, Bu mutudi tumona tshine tshikondo atshi tshiluemu, nos cœurs brûlent. Mioyo yetu idi mikale itema mudilu. Et nous voulons nous préparer. Ne tudi basue bua kudilongolola. C'est pourquoi suivez-moi bien dans ce point de l'amnésie. Ke bualu kayi nuandonda bilenga mu kanungu aka ka disama dia tshivulukilu tshifua tshionso. Comprenez d'abord ce qu'est l'amnésie. Anyi umvuayi kumpala ne, dine disama dia tshivulukilu tshifua tshionso ndisama Comment kayi? dit que quelquefois les chocs provoquent ça. Muanetu Branham udi wamba ne, misangu mikuabu bualu bua tshikuma bututa ku muoyo budi mua Un kuenza choc vous parvient, bualu bua tshikuma bukuheta. Vous perdez tout, vous ne vous rappelez plus. Kutshiyi uvuluka kabidi bintu to, lungenyi lukujimina. Il dit, on voit cela après la guerre. Udi wamba ne, tusombele tumone disama edi panyima ha mvita. Parfois les soldats attrapent cela. Misangu mikuabu basalayi basombele baheta disama edi. Des fois les gens attrapent cela. Misangu mikuabu bantu bine batu baheta disama edi. Une autre cause, c'est l'inquiétude. Tshikuabu tshitu tshilele disama edi ndidiabakena. L'inquiétude en est la cause. Didiabakena disombele dilele disama edi. L'inquiétude n'a en elle aucune vertu du tout. Didiabakena munda mwadi kamwene bukole nansha bwa kanchito. Maintenant, pour nous donner l'idée inde bwa kutuwesha chinganyinga de ce qu'est l'amnésie naturelle, ya chidi chikala disama ja chivulukilu chifo chonse. C'est là que nous lisions l'histoire de Nebuchadnezzar. Kimwaba utuvubikala munga chibwa dibala bwalu bwa mfumu eu Nabucodonosor. Maintenant, ici dans le chapitre 4, il témoigne. Pinje mwabe ku chapitre mwinayi udi ufile bujadika ce qui lui est arrivé. Yeye nkayende wamba chivu chimwezekele. Quand la raison lui est revenue, diba ja hechilunganyi parce qu'il avait perdu la mémoire. Bwalu uvu mujimija chivulukilu. Mais quand il est revenu en lui-même, ahinganyi muyeye voyez, ce n'était pas l'oubli, monani echika chivu chiwa moito mais il avait perdu la mémoire. Chivulukilu chende chivu chifwa. Quand cela lui est revenu, ha alukili chivulukili c'est alors qu'il commence à témoigner comme ça. Kidibi didi bankufile bujadiki. Il a envoyé cette lettre, ce message, kiye kutuma yi mukande mukenje à nous tous. Excusez-moi, comme nous allons comme ça, si ça se mouille, c'est pas bon. Ila lusa bumutikala mwaku jijili dibaka gochi mubola kimbimba tu. Alors, nous sommes dans Daniel chapitre 1er. Mwana tulibikala munda Et chapitre 4. Daniela chapitre mwinayi mvese wa kumujili. Beaucoup n'étaient pas là le mercredi. Mujisa tudishala babunika bavumo munashi. Je crois que ça y est là. Ok. Nebuchadnezzar, bidikulweko Nabukadneza roi mfumu à tous les peuples, kudi bantu bonso aux nations, kudi mbuku wa matunga Congo inclus, mubuku wa matunga aux hommes de toutes langues kudi bantu badi bakule myakulu yonso qui habitent sur toute la terre, badi bikala basomba buloba bonso que la paix vous soit donnée avec abondance. Ditalala dinuhwebwa kuchikwa bunyu. Maintenant, il veut raconter la chose. Mpinje mfumu jushinga mwakulonda bwa Comme David a donné le témoignage. bumuvu Daudi mufile bujadiki Et mwabe là, Nebuchadnezzar veut témoigner ce qui lui est arrivé. vu mufile bujadiki bwa chivu chimwezekele. Nebuchadnezzar veut donner le témoignage. Nebukadnezar Verset jushinga 2. mwakufile bujadiki mvese mwibili. Il m'a semblé bon de faire connaître les signes et les prodiges que le Dieu suprême a opérés à mon égard. Bivi bimweke bilenga bwa mema kumanye eshi bwa kumanyisha bimanyinu ni malu akukema avu nzambi kumutu mwenza wa bolo bwanyi. Que ces signes sont grands, bwanyi bimanyinu byendebi mbinene que ces prodiges sont puissants. Bwanyi malu enda kukema nga bukole bonsu. Son règne est un règne éternel bukalenga bwenda bukalenga bwa chendelele et sa domination subsiste de génération en génération. Ni jikokeshe jenda jijikoku mu nkongu ni nkongu yonso. Je raconte pour gagner du temps. Wakwete dibe ndindona. Il a dit qu'il venait d'avoir un songe. Mwamba mwabeni uvufumo kujilota. Et ce songe-là qu'il avait eu, chilote echi chivuyimuweta il raconte ça verset 5, udi uchilonda kumvese mwitano. Puis je vais commenter. Hashisha On ne lira pas comme nous avions lu ce jour-là, pour gagner. Nangikala mwakumvuisha katwakubala byonso mumuvutu babale musamu shalinashi. Mais que vous ayez l'idée du songe. Kadi tuli twanyi tubala bwanyi numvomeni nchilote chivubishi. Verset 4. Verse mwinayi. Moi, Nebuchadnezzar, mema Nabukadnezar je vivais tranquille dans ma maison mvumwikala musomba talala munda mwa nzubu wanyi et heureux dans mon palais. Mwikala muchangama muchibalasa janyi. Permettez que je lise ce songe. Nganyishilayi. J'ai eu un songe qui m'a effrayé. Njimuwete chilota chichigwa chishebo. Comment était ce songe? Chilota chivubishi. Verset 6. Verse mwisambo. J'ai dormi. Où est-ce que Jésus? Jihenyi. Non, non. J'ai eu un songe. Oui, quand il a eu ce songe, il avait ordonné qu'on amène les magiciens pour venir interpréter ce songe. Jibidi vimwete chilota ichi kutuma idiyi bwanyi bene majimbo bambukalenga bwenda balwa biyi bumvushe chilota ichi. Alors, personne n'a réussi à lui aider. Bene majimbo bonso bafika mwabawo kakwene mwene majimbo nashumwa Il wafika a kuti appelé chilota Daniel. kikundekelo kikubikila Daniel. Daniel qu'on appelait, on l'avait surnommé Belshazzar. Daniel yo bafubikala bamwinyika kuntwa kuni Belishasa. Alors, quand Daniel est venu, jibadi afiki Daniel et nous sommes au verset 9, tuli kumvense wa chitema et Nebuchadnezzar a appelé Daniel. Nabukadnezar kubikila Daniel. Belshazzar, c'est le nom qu'on avait donné à Daniel. Belishasa kijini ndivubinika Daniel mu Babulon. Il appelle Belshazzar, chef des magiciens. Uli wambeni Belishasa mfumu wa bene majimu. Qui a en toi, j'ai laissé l'esprit de Dieu saint. Muwe wa mundi mumanyini udi mwikale ni nyumba wa tunzambi tunsantu. Ou pour qui tu as pour qui aucun secret n'est difficile. Bwebe wewe chikumpala kwebe wewa kakutu munsokontu mukola to. Donne-moi l'explication des visions que j'ai eues en songe. Mpeshe diumvuija dia bikene kumona bimvu muikale muheta mu tshilota tshianyi. Maintenant, il a raconté les songes à Daniel. Mpindieu udi ulondela Daniele shumwawile Vous voulez mutwe. savoir qu'est-ce que signifie ça? Mpindieu udi uyimwele kongo ni bintu ebi bimvuija tshinyi. Verset 10. Verse wadi. Voici les visions de mon esprit pendant que j'y étais sur ma couche. Muone bikene kumona bya nyuma wanyi hanchifu muikale mulala bulala bwanyi. Je regardais et voici il y avait au milieu de la terre un arbre d'une grande hauteur. Ngakatangila kimeme kumona mungatshi mwa buloba muchi mumweka mulehe Un biko. Arbre d'une grande hauteur. Muchi muye mukatongobela. Cet arbre était devenu grand et fort. Verset 11. Verse wadi 11 muche wakajunda kukola ubikola. On les voyait des extrémités de la terre. Bantu bavibikala bamona mucheu kuntengo yonso ya buloba. Ses feuillages étaient beaux mabeji a muchevu malengalenga et ses fruits abondants. Ni bimuma bya mucheu bifumi kuchikuwa bunyi. Verset 13. Verse wadi kumi Dans les visions qui se présentaient à mon esprit pendant mon sommeil, mubikene kumona bya nyuma wanyi bimvumikala byanchivumikala mulala. Je raconte, cet arbre était vraiment grand Njindonda mukana muchevu munene bikole et c'était haut en hauteur. Muchifu mwikale muye mulehe bikole. Au point que partout dans le monde, on voyait cet arbre. Bwa bulehe bwa muchi wewe nashe kunchama yahenyu bona umone muchi. Les animaux venaient s'abriter sous cet arbre. Nyeme yivu yiyi yikishile mwishi mwa muchevu. Les hommes de la terre bénéficiaient des fruits de cet arbre. Bantu bahabuloba bavubiyi kuholesha kuja bimwe bya muchevu. Les oiseaux venaient poser leur niche dans les branches et les feuilles de cet arbre. Nyunyi ivumikala yilo yenzele masuayi mu michi mu matamba a muchevu. Puis pendant les songes, hashisha mungatshi mwa tshiloto etshi au verset 13, verse wadi kulumwisana dans les visions qui se présentèrent à mon esprit pendant mon sommeil, mubikene kumona bifi bikale bimweka munyuma wanyi hamvume mulala. Je regardais Ntangijile et voici un de ceux qui veillent et qui sont saints descendus du cieux. Kimeme kumona umu waku ababadi kachenu batabala ni ababadi bikale bansantu uhweka mu Il maulu. Cria avec une voix forte Welela lubile lukola menemene ni dikaka et parlant ainsi. Wakule nungwewe. Je suis au verset 14. Jiku verse wadi kuminani. Abattez l'arbre uhulayi muchewu et coupez les branches, kosayi matamba muchewu secouez les feuilles, nyungushayi mabeja muchewu dispersez les fruits, tangelejayi bimuma que les bêtes fuient les dessous nyema idi mwishi mwa muchi inyema et les oiseaux du milieu de ces branches. Ni nyunyi idi mu matamba muchi inyema. Et ainsi de suite, vous allez lire à la maison. Ni bikwa byonso bibilonda nendo kabale kumazena. Cette histoire a effrayé Nebuchadnezzar. Bwalu ebu kukuwachisha. Il dit: Daniel, qu'est-ce que cela signifie? Udi ukonga Danieli ni ebi bintu byonso bibuvuje chini. Alors quand Daniel a commencé à lui interpréter, diba jabangi Danieli kumumvuisha il dit que, oh roi, udi wambe ni eyi mfumu c'est au verset, je crois, verset 19. Tudi kumvesa ngele meshe mvesa wadi kumini chitema. Il dit: Oh roi, udi mwambile ni eyi mfumu c'est toi qui es cet arbre-là, c'est toi. Muchi udi mumone munene muleha umwewa. Dieu t'a élevé, Nzambi mukuzanjika parce que comme je disais ce jour-là, ani bomu mugamba ditukwayi Nebuchadnezzar Nabukodonozoro était comme aujourd'hui le président des États-Unis. Ufu tete basukufanyikishe lelo bu Donald Trump mfumu wa matunga masanga amwana omwene Amerika. Vous voyez à ce niveau-là, nudi bamone muchiji cha on Donald a Trump dit qu'il sera réduit à néant kadi bambe ni udi umbuka mwabudi yawu ushala ni muchijengu pour aller brouter l'herbe avec les bêtes des bwa champs. Kubanga kaja bisose muchisuku ni njema. Là, ça ne serait pas, ce n'était pas l'oubli, achi chintu kanoni mwakwambe ni achi chivu chiwa moyito mais ça, c'était la perte de mémoire. Achi chintu chanyi chivulukilu cha muntu awu nchifo chonso. C'est pourquoi il faut dire que ça vous amène à un point où vous ne pouvez pas prouver votre identité. Muprofeta udi wamba ni jisama ja chivulukilu chebe chifwa jididi kufika chini kwene mwokudimanya kuditeja ku bantu nachi. Il s'agit de quelqu'un qui ne sait pas ce qu'il est. Mbwalu bwa muntu lusame disamedi kimumanya mene chidiyito. Écoutez d'abord dans les côtés naturels. Anyi Normal. telejayi mu mubidiyemu jisamu Puis on mudideza viendra dans le spirituel. ashishe natwalukile munyuma. Parce que le prophète voulait nous amener, il parlait de l'amnésie spirituelle. Bwalu muprofeta uvuje mwa kutufikisha uvu uvu wakule bwa jisameji ya chivulukilu chifo Ce munyuma. roi-là, mfumu ewu quand on a donné ce songe-là, havu bafile chilote et Daniel a donné l'interprétation, Daniel kumvuisha l'homme a trouvé que, ah bon, c'est ce qui va m'arriver. Muntu umone ka kibikali mwa kungezekele meme. Mais le premier mois, rien. Ngondo wa kumpala kuiteka kuyi. Deuxième mois, rien. Ngondo muibidi kuiteka kuyi. On dit 12 mois après. Badi bamba ne ngondo 12 hanyima. C'est ce que nous avons lu dans Daniel chapitre 4 là. Ki bituabadi mu Daniel chapitre muinayi. Nebuchadnezzar, Nabukadenesa. Un matin, Dinda kampanda. Il est sorti de sa résidence. Ye kulohoka yi mu nzubu wende uvuyi musombe. Peut-être son palais était un peu placé peut-être au sommet d'une colline. Misangu mikuabu dibalasa diende dia bukalenga bavua Donc sa résidence même. Muabu Son uvuyi palais. musombele. Dibalasa diende di muabu uvuyi musombele bavua muakala badiashila ha mukuna mu muzangame. Au point qu'il pouvait bien voir le panorama de la ville. Mu mushindu wanyi havu ulohoka uvua utangile mushindu uvua musoko wende umueka bimpe muasa bimpe. Je répète, ça avait dit le mercredi pour que vous soyez là, Ndi ngambulule bintu ebi tuvua babiyamba mu disatu, kadi ndi mbiambule buanyi nuumvue bimpe ne butudi nabu mu. Il lui est arrivé qu'il contemplait la magnificence de son royaume. Biobi kuenzeka ne mfumu eu Nabukodonozor kulohokaye mu dibalasa dienda munkatshi mua dibandile bulenga bua tshimenga tshiende tshivuaye muase. Peut-être il a fait ça. Misangu mikuabu uvua muenze nunku. N'est-ce pas moi, Nebuchadnezzar, qui a bâti ce royaume ici? Ki meme mfumu Nabukodonozor udi muase bukalenga buonso ebu anyi? Au même instant, quand il disait ça, Anu ha tshibanza mu tshikala wamba bintu abi. La Bible dit ceci. Mukanda wa Nzambi udi wamba nunku. Pendant qu'il disait ça, Ha tshivuyi munkatshi mua diakula nanku. La voix est sortie. Diyi kulohoka. Comme nous avons lu ici. Bu mutu abadi muaba eu. Apprends, roi Nebuchadnezzar. Diyi dilohoka mu diumbukile mu diulu diamba ne, Mfumu Nabukadneza, yile. C'est verset 31. Tuli ku mvenso wa La makumi parole était encore dans la bouche du roi. Diyi ditshikala mukana mua mfumu. Qu'une voix descendue du ciel. Diyi kutuluka mu diulu. Apprends, roi Nebuchadnezzar. Wewe mfumu Nabukodonozor, yile. On va t'enlever le royaume. Buanyi badi bakunyenga bukalenga. Et directement, Diakamue. Il a perdu la mémoire. Tshivulukilu tshiende kufuatshi. Il est allé dans la brousse. Muntu kutuluka mu nzubu kuya mu tshisuku. On nous a décrit comment il était devenu. Mbatumvuije muaba eu Des cheveux ont poussé comme les ailes de l'aigle. Batumvuije mu mukanda wa Nzambi buanyi nsuki yende yakakola kushala mienze bu masala Et des ongles comme les ongles de carapace. Nzadi, nzadi yende kulehayi kushala bu nzadi ya nyunyi ya mvulu. Et il mangeait de l'herbe. Ni uvua muikala udya bisonsa. Un roi, un être humain. Mfumu, muntu wetu udi wende. C'est l'amnésie. Tshintu atshi Il a ntshisama tshia perdu la tshivulukilu tshifu. Il a perdu la mémoire. Mumu ne tshivulukilu tshiende ntshifue tshionso Il tshibuipi. n'a pu s'identifier qu'il était un être humain. Yeye muine katshiyi mua kumanya kabidi ne muntu udi wende to. Il commença à manger, à brouter de l'herbe. Yeye kubangayo kaudya bisosa mu tshisuku. Quand il était dans la brousse, Diba divuyi mu tshisuku. Et que ces gardes de corps venaient pour le chercher, Ni masalayi misheshe yende timimulami yi mua kumukeba. Quand il voit seulement les hommes, il fuit. Yeye uvua nuutomesa umona bantu unyema ubuele muitu. Le royaume était, on ne comprenait pas qu'est-ce qui se passe. Bantu kabavu bumvua to bukalenga bushala mushindu awu. Ses enfants pleuraient. Bana bende badila miadi. On part les voir dans la brousse. Tuanyi Ah, tukamona voilà papa papa, mu voilà tshisuku. papa est là. Papa nyewowa, papa nyewona. Il regarde, Adi basana papa, Ah, papa ah, wenzelu. il fuit. Papa nyawa nyemi. Ah. Il a pêché ça l'amnésie. Udi wamba ki didihanga ndio diadi. C'est ça l'amnésie. Ki didipanga ndio diadi. Et le prophète dit ceci dans ce message. Mu prophète udi wamba nungu mu dishedi. Vers paragraphe 18. Kasumbu ka milo kadi kuni muanda mukulu. Ainsi vous en arrivez à attraper cette amnésie. Udi wamba ne wewe mufika kudieta disame dia didihanga. Vous pouvez parvenir à un point où vous devenez comme Nebuchadnezzar. Wewe udi mua kufika ebe mu tshidi tshia buini tshidi bafika kudi mfumu Nabukodonozor. Qui s'était élevé à un moment. Uvua mudibandishe musangu kampanda. Et Dieu le laissa penser qu'il était un animal. Nzambi ki kumuhuekeshayi yeye kubanga kumvua ne uvua nyama. Et il a vécu au désert. Yeye kusombayi mu tshihela. Le prophète est en train de nous amener à quelque chose. Muprofete udi munkatshi mua ditufikisha ku bualu kampanda. Il décrit d'abord ce que c'est que l'amnésie. Udi wenda umvuija bua kumvuija ne Ce que ça didihanga fait, ntshinyi. ce que ça fait aux humains. Buanyi disama dia didihanga didi dienzele muntu tshinyi. Et puis il va arriver au but. Hashishe udi ufika ku kiyetshile. Pourquoi il va le transposer du côté spirituel? Mpindieu neakale mua kutuma bualu ku tshibadi tshia mu nyuma. Il vécut au désert. Nabukadneza wakasombele mu tshihela. Et mangea de l'herbe comme un bœuf. Udila bisosa bu nyama wa ngomba. Les poils lui poussèrent sur le corps comme les plumes d'un aigle. Miosa yakamutoloka habidi bu musombela masala nyunyi ya mikango. Il avait le cœur d'un animal. Yeye ukavu ni moyo wa nyama. Il dit, voyez-vous, c'était l'amnésie. Udi wamenyi nomonai tshivu tshikala disama dia didihanga. Car il oublia qu'il était un roi. Bualu wa uhuile moyo ni uvu mfumu. Il oublia qu'il était un être humain. Wakawa moyo ni. Katshivu kabidi muntu to. Et il pensait être un animal. Ukavu wele meji ne uvu nyama. Il se comportait donc comme un animal. Ukavu wenza malu na nyama. En effet, il oublia qu'il était un être humain. Mu bulelela bua bualu yeye uhuile muoyo ne kavu kabidi muntu to. Il dit, c'est si facile aujourd'hui. Udi wamba ne mbihehela kabidi lelu eu. On oublie parfois ce qu'est l'église chrétienne. Bantu mbaboho muoyo misangu mikuabu wanyi ekeleziya wa bena Kristo ngekeleziya kayi? On agit comme le monde. Bantu benza malu bu badi hambela wanshi bu bena diabulu. Cela montre qu'on a l'amnésie spirituelle. Diba adi tshi tshileja ne bantu badi ne disama dia didihanga. Parce qu'on n'agit pas comme un chrétien. Bualu muntu katshiena wenza malu bu muena Kristo nansha. On agit comme le monde. Bantu bakadi benza malu bu bena diabulu. On reçoit le cœur du monde. Muntu ukadi uheta muoyo wa bena diabulu. C'est cela qui en est la cause. Ki tshidi tshikale tshibangu wa nsamba esi tshidi tshilele disama edi lelu. Maintenant, c'est très important. Mpindieu bidi ne mushinga wa Nous bungi. commençons à entrer dans la chose principale. Tukadi tuende tubuele mu tshintu tshia Ici, mushinga. Ah, nous sommes réunis ici. Tudi badisangisha muaba eu. Frère Branham dit, Wata muntu wamba ne, c'est la même chose aujourd'hui. Mbualu bua muomumue lelu wa ndaya. Il a rappelé l'amnésie naturelle, comment cela a frappé Nebuchadnezzar. Wanji kuvuluija disama dia didihanga mushindu uvua dikuata Nabukadenesa mu bupika. J'aimerais que ça puisse bien nous pénétrer. Ndi njinga ne bualu ebu butu buele bilenga. Un roi Mfumu munene qui, quand il sortait, uvua diba divua ulohoka yeye, il y avait des sirènes, donc on les protégeait. Mpungi yende yidila benda bamutshiunga kudi misheshe ya Il bantu ba. s'habillait comme un roi. Uvua muikale uvuala bilulu, Il parlait comme un roi. wakula muya kokula bu kudi mfumu, Il donnait des directives comme un roi. muikale uleja bia dienza njila ya dilonda na Mais mfumu. il a perdu totalement la mémoire. Kadi tshivulukilu tshiende tshionso kufua. Il s'est réduit comme un animal. Yeye kuhueka hanshi kushala ne bu mudi nyama. Il ne pouvait plus se rappeler de son identité. Katshiyi mua kuvuluka ne meme ndi mfumu munene to. Frère dit que c'est si facile aussi aujourd'hui. Udi wamba ne mbihehela kabidi menemene lelu eu. On oublie parfois ce qu'est l'église chrétienne. Bantu lelu mbaboho muoyo misangu mikuabu tshidi ekeleziya wa bena Kristo muikalangana. C'est la grande leçon que nous devons apprendre aujourd'hui. Ki dilongesha dinene ditudi ne tshia bua kulonga nenu lelu. Alors qu'est-ce que c'est que l'église? Kadi ekeleziya nnganyi? Voyez, nous venons à l'église ici. Monayi ne tutule mu ekeleziya. Maintenant, suivez très bien. Londayi bilenga. Qu'est-ce que l'église? Ekeleziya nnganyi ne Parce qu'il ntshinyi? dit que nous oublions, il y a des gens qui oublient ce que c'est que la vie chrétienne. Bualu muprofete udi wamba lelu bantu mbabaho muoyi tshidi nsombelu tshi luendu lua buena Kristo. L'église chrétienne. Baho muoyi ekeleziya wa bena Kristo. Ici, nous ne sommes pas assemblés comme au marché. Muaba eu katuena badisangishe nenu bu badi mua kanyanya nansha. L'église n'est pas un rassemblement seulement des gens. Ekeleziya kena nusangilu wa tuwa bantu to. C'est pourquoi il a prêché un message. Ke bualu kayi muprofete muishi diyi. Les 5 identifications précises d'une véritable église. Udi wamba ne bishindiki bijadiki bitanu bia ekeleziya. Les Ulele. 5 identifications précises. Bishindiki bijadiki bitanu bia ekeleziya mushuwashuwa. L'identité. Bumuntu. Pour reconnaître l'église. Bua kujingulula kumanya ekeleziya. Voici moi, je suis ici. Monayi ne meme ndi muaba eu. Celui-ci, c'est Tshibangu. Eu udi ungandamuna eu n'Tshibangu. Il peut dire qu'il est congolais. Udi mua kuamba ne ng'wa mu Congo. Il se retrouve peut-être en Belgique. Udi usanganyibua mu ditunga dia mu Belgique. En Belgique, il y a beaucoup d'Africains là-bas. Mu Belgique mudi bantu ba mu Afrika ba bungi. On dit, oh, toi tu viens de quel pays? Wewe udi umbukila mu ditunga kayi? Peut-être la police qui file les sans-papiers là. Misangu mikuabu mpulushi ya ku Belgique ya ku Mputu idi yenda yihata badi baye koko kabayi ne mikanda ya kusomba mu Donc, les ditunga. irréguliers. Badi kabayi ne mikanda ya kusomba mu ditunga. Dit que toi, tu viens de quel pays? Badi mua kutangila ne muntu nunku na Tshibangu eu ne, wewe udi umbukila mu ditunga kayi? Je suis congolais. Tshibangu udi ubandamuna ne, meme ndi muena Congo. Prouvez votre identité. Tujadikile tueshe mikanda idi ileja ne muena Il Congo. va décliner son identité. Diba adi udi uhatula mikanda idi ileja ne muena Congo. Mon nom c'est Tshibangu. Dina dianyi meme ndi Tshibangu. Mon père s'appelle Tshibangu. Tatuanyi dina diende n'Tshibangu. Je viens de la République démocratique du Congo. Ndi ngumbukila mu Congo wa Mungalata. Dans la province de Kasaï oriental. Mu tshitupa tshia buloba tshidi babikila Kasaï oriental. Et précisément à Tshimenga. Nanga nanga ngumbukila kwa Tshimenga. Parce que réellement, il vient de Tshimenga. Ki hambele mukazaji Tshibangu julaka mukane uyiza ke wa kwa Tshimenga wa mukabondo. Alors voyez. Ngomono wanyi. Nous avons des pièces d'identité. Monayi tudi bikale ne mikanda idileja bumuntu bwetu. On remplit, c'est ce qui prouve l'identité. Badi babifunde mu mikanda ke bidi bileja bumuntu bwetu. Une situation est arrivée, Bualu kampanda kuenzeka. Vous avez raconté, Udi mulonda. En Europe là-bas, Ku Mputu. La police filait les sans-papiers. Ngalonda muaba eu ne muakala bampulushi ba ku Mputu benda bakeba bua kukuata bantu badi kabayi ne mikanda ya kusombela ku Mputu. Cela est arrivé. Bualu abu mbuenzeka. C'était une, on m'avait raconté ça. Bavua bandondele ne buvua buenzeka. Alors la police, dans les véhicules sillonnés, Mpulushi mu mashinyi ku Mputu yende yendakana. Pour voir des sans-papiers, Bua kumona bantu badi kabayi ne mikanda. Surtout bua les kuanyisha Africains. kutua. Nangananga bena mu Afrika. Quand on voit un Africain noir, Badi bamona muena mu Afrika wa dikoba difika. Mpulushi mu mashinyi bamba mbikila. Montrer, présenter tes identités. Anyi tuleje mikanda yebe. S'il montre son passeport, Udi mua kuleja mukanda udi babikila ne passeport. Il est sénégalais. On Bua kuya voit. nawu ku babende batangile mu mukanda bamone ne ngua mu Allez-y, Senegal. Allez-y. Wewe ndako. Alors, maintenant, quand il s'est promené, Pindi abu mpulushi aya ku Mputu yende yendakana. Ils ont vu Yoyi kumona. Un homme marcher. Mwabilayi makasa matala makacha. On les fait signe. Bampulushi badi mu mashinyi. Mwabilayi luende lwa makasa. Bamonji ndo. Et l'homme a bien. Mwabilayi ulo kayende ujifila. La police dit, Pulushi du muombi. Montre tes documents. Ndeje mikanda yebe tu. Non, j'ai oublié à la maison. Tu mikanda mishala kumbe. Entrez dans la voiture. Bwele mu mashinyi. Gentiment, il entre dans la voiture. Ni kalolo bukalonga mukalasa kangule chibi cha mashinyi ubwele. On ferme la porte. Bakanga chibi mvunyi. Dit, toi, tu viens de quel pays? Munda mwa mashinyi amu udi umbukile muri tunkai. Je suis congolais. To memi ni ngumbukile mu Kongo wa mungalala. Non. Pulushi ya kumputu ibe to. Toi, tu n'es pas congolais. Wewe uko ni mwene Kongo to. Toi, tu n'es pas congolais. Wewe ni mwene Kongo to. Nous t'appelons. Tukubikile. Tu viens. Ul. Nous ouvrons la porte de la voiture. Tukangule chibi cha mashinyi. Tu rentres. Ubwele mushinyi. Toi, tu n'es pas congolais. Bumukoku ye kuchishihelu. Dis-nous la vérité. Wewe kwene umbukile mu Kongo to twambile bulele. Je suis congolais. Oh meme ni mu Kongo wa mungalala. Nous allons te montrer congolais. Jentusha tutukuleje mwene mu Kongo wa mungalala mpindieu. Vunyi. On remarque. Bamona mwabila mu kwabo. Wende wende ujafasa. On dit, voilà. Badi bamwambili womunwa. Regardez ce qui va se passer. Tangili umone chichezeka mpindieu. Pipi. Pipi. L'homme regarde. Mwabila La tangili. police, il fait comme ça. Viens. Pine mpulushi uhotula chaza hambeli umwenze numwambili lwao. Vous venez ici. Mwene Kongo wa mungalala tuwambile mpulushi ni nenu lwai mwabunye meme. Il dit, quand il dit vous venez, vous venez. Adi wambe ni lwai mwabunye wa. Il commence à Muni- reculer. Wende wenze lo lwai nenu mwabunye. Il dit, tu vois un Congolais? Pulushi lyambile mwabila vunda mashini wamuni mwene Kongo wa mungalala. Regardez maintenant. Tangile mpindieu. On ouvre la portière. Bakangule chibi. Mwabila ini mpaka sampandisha malabu jukwana sabat. Hey mema. Il dit, tu vois un Congolais? Badi bambile mwabila ni wamuni mwene Kongo. Toi, tu n'es pas Congolais. Wewe kweni wo mu Dis-nous Kongo. qui es-tu? Twambile kuti ufumu wewe. Non, je suis Sénégalais. Eh, meme ndi wa mu Senegal. Vous voyez? Wa munus. On a identifié les. Walayi mukalenge ba mujaje. Ça, c'est quoi? C'est rrr, ya, ya, misoga. Donc des semences là qui ont fait des choses comme ça. Bine binchini bya makasa mpangishi ni baben. Vous voyez comment on a identifié les Congolais? Kibintu bidi mutu bweshe mu mutu. Monayi mushindu liba fiku dimanye mwene Kongo. La fuite. Makasa mpangishi Mais lwa makabe. maintenant ici, Pindie mwabe. voyez l'identité Monayi ni bu muntu bwe. Pour qui toi tu t'identifies. Bwa wewe ujijaji. Si tu dis que tu es Congolais, Wewe mwambe tu ni es wa mu Kongo. Brazzavillois, prouvé par votre identité. Udi wa mu Bulaza. Tuleje mikandi ya Et sur les passeports, ni hamukanda. Il y a des rubriques là-bas. Mudi Nom, poste-nom, milongo mishishilana. Peut-être origine, Kina. village d'origine, tout ça. Kine ja kwenu, Quand on kudu voit mukila. tout ça, Adi bamone byonswa. Oui, ça, ce sont des villes qui se trouvent au Congo. Bamone babushiwa amene wonswa ngabimenga bidi bisani bo mu Kongo. Là, il est congolais. E umuntu wa mu Kongo. Vous voyez? Mais Maman. maintenant, le frère Branham, Binye mwane to Branham. Il dit, n'appelez pas n'importe quoi église. Udi wamini neno kanubikiji bintu byonso kane bininga keleshi. Maintenant, il dit, voici les 5 identifications précises. Udi wamini tangilai bijaji kibishinji kibitanu bijalama. Par lesquelles vous reconnaîtrez l'église. Kubyobi kikunwa majini ne chike keleshi. Vous entrez dans une église. Ubwele munda mwa keleshi. Comme nous l'appelons, Bomutu tubikili un ngekeleshi. groupe de gens réunis. Musumba wa bantu muri sanji. Comment reconnaître que c'est l'église? Mushindu kai wa majini mwa bunyu mubwele mwa keleshi. Parce qu'il faut connaître l'identité de l'église. Bwalu udi mwikale mumanye shibakuwesha bijadiki bidi bileji ne ekeleziya. C'est pourquoi il a relevé cinq Ke bwalu kayi mutele bijadiki ebi bitanu rubriques bikale mu milongo qui prouvent que c'est ça l'église. Bidi bishindike ne etshi ki ekeleziya. Comme dans ma carte Bu mudi bini mu kalata d'identité, kayi il y a des rubriques là-bas. Mudi milongo momu. Origine, nom, dina prénom, nom du Dina père, kwetu, de la mère, tatu, ya mamu. originaire, tout ça. Kwetu kundeli. C'est ça l'identité. Ki bumuntu bobo. Maintenant, ici, il veut nous donner l'identité de la véritable église. Mpinde mwabe dushe mwa kutuwesha bishindiki bijadiki bumuntu bwa ekeleziya wa tsha bushuwa. Je ne vais pas toucher tous les cinq. Tshiena musue kubilenga bionso bitanu. C'est quand j'arrive dans un milieu où les gens se disent qu'ils sont des chrétiens. Ndiba dindi mfika ngabwele mu mwaba udi bantu badiamba ne mbena Kristo. Alors, je connais l'identité de l'église. Diba adi meme ndi mwikale mumanya bijadiki bya ekeleziya. Je regarde Ndi ntangila ces gens qui sont là. Ntangila bantu badi basomba mwaba. Non, ça, ce n'est pas l'église. Mona ne etshi ki ng'ekeleziya to. À partir des rubriques, Tshindi des ngambidile critères. Ntshinyi mbilondeshilangane ne milongo ya bijadiki indi nayi. Voyez, c'est comme je vois une personne, Bienze bu ne mona il est congolais, mwa mu Kongo il me donne sa pièce d'identité. Umpeshe mikanda yende ya Je bumuntu. vois le nom, Mona dina Muhabababa, kusane dina ni Muhabababa province de Habudababa. Tshitupa tshia buloba tshia Habudababa. Toi, tu dis que tu es congolais. Wewe wambi udi wa mu Kongo. Au Congo, il n'y a pas province. Kadi mu Kongo kamutu province Habudabahaba to. Et ville de Wahabouda. Oh ndi mu tshimenga tshia Wabahamuna. Dis-nous, tu sais que tu Wewe n'es pas twambile congolais. Kwenu twambile kwenu ebi bidi mu film ya tshianana. Vous voyez? Wamona anyi? Et si quand j'arrive devant un groupe de gens Nunku diba dindi mfika kumpala kua musumba qui se disent église, musumba udi udiamba ne ng'ekeleziya moi je dois connaître ce que c'est que l'église. Meme ndi ne tshia kumanya tshidi ekeleziya. Je connais ce que c'est que l'église. Ndi mumanye tshitu ekeleziya. Et quand je vois, Ne diba dindi ntangila non, ça c'est pas l'église. Mona ne etshi ki ng'ekeleziya to. Est-ce que vous me suivez bien? Nunu ndonda C'est bilenga. pourquoi le prophète dit, Ke bualu kayi muprofete udi wamba ne avec l'amnésie spirituelle, ne disama edi dia didihanga on oublie parfois ce qu'est l'église chrétienne. Bantu basombele bahua muoyo tshitu ekeleziya wa bena Kristo muikalanga. Alors, qu'est-ce qu'est l'église? Mpindieu ekeleziya muine ntshinganyi? Il dit ceci dans ce message-là. Udi wamba nunku mu diyisha. Il dit, et maintenant ce soir, paragraphe 9, Udi wamba ne mpindieu dilolo edi nous allons aborder le sujet dont je vous ai promis netuikale mua kubanga tshiena bualu tshimvua munulaya que j'allais parler ce soir, tshimvua ne tshia bua kuakula dilolo edi si c'est la volonté du Seigneur. Ikale bine ndisua dia Mukalenge. Et ça sera comme un enseignement. Ne netshikale bu dilongesha. Je couperai, je vais continuer le mercredi. Je vais parler ce soir Nangikale mua kuakula dilolo edi des cinq identifications précises de la véritable église du Dieu vivant. Bua bishindiki bitanu bijalama bia ekeleziya mushuwashuwa. Cinq confirmations précises de la véritable église. Bishindiki bijadiki bitanu bishuwashuwala bia ekeleziya wa tshia bushuwa. Paragraphe 14. Kasumbu ka milongo. Il dit maintenant, Udi wamba ne mpindieu premièrement, tshia kumpala le mot église lui-même muaku muine Elle-même. ekeleziya muaku wa ekeleziya awu veut dire udi wamba ne les appelés à sortir. Bantu babikile bua kulohoka. C'est ça la première chose. Ke tshintu tshia kumpala. L'église d'abord. Ekeleziya muaku. N'appelez pas n'importe quel rassemblement église. Kanuikadi nubikile nsangilu yonso kana ne ng'ekeleziya to. Ça, c'est le prophète Udi wakula mu qui prophète dit qu'il veut nous donner l'identification précise. Udi wamba ne udi ujinga mua kutuesha bijadiki shi tshijadiki tshijalama. Si le tabernacle de Mbujimayi, Ikale tabernacle wa Mbujimayi avec ses membres constitués, ne bidimba biende bionso bituilanga se réclame être l'église, muikale udiamba ne ng'ekeleziya il faut identifier, voir si réellement il faut avoir l'identité de l'église. Bidi bikengele tutangile bwanyi bishindiki bia kujadika ekeleziya udi nabi anyi. D'abord, le mot église, Tshia kumpala muaku ekeleziya en lui-même, munda mua veut dire les appelés au dehors. Udi umvuija ne babikila pambelu. Maintenant, il dit ceci. Mpindieu udi wamba nunku. C'est au paragraphe 14. Tuvu kasumbu ka milongo. Or, Israël n'était pas l'église de Dieu Abi Izalele kavua ekeleziya wa Nzambi to tant qu'ils ont été en Égypte. Diba dionso tshivua basangidi mu Ejipitu Ils étaient le peuple de Dieu. Bavua bikala bantu ba Nzambi. Ensuite, quand Dieu les a appelés à sortir de l'Égypte, Pashishe diba divua Nzambi mubabikile bua kuloka mu ils Ejipitu sont devenus l'église de Dieu ke bobu kuvuijibua ekeleziya wa Nzambi parce qu'ils étaient appelés, ils étaient les appelés à sortir. Bualu Isalele ukavu bantu babikile bua kulohoka. Ne confondez pas l'église avec le peuple de Dieu. Nenu kanuikadi nuobuezekesha tshidi babikile ne ekeleziya. Ni tshisamba tshia Nzambi to. N'appelons pas tout rassemblement de peuple de Dieu comme église. Katuikadi tuabikile nenu tshisamba tshia Nzambi wa bonso bantu badisangishi ni ekelezia to. L'église de Dieu, c'est différent. Ekelezia wa Nzambi ntshintu obula. Ce sont les gens qui sont appelés au dehors. Ekelezia wa Nzambi mbantu badi babikila hambelu. Écoutez, il définit encore ceci. Telejayi muprofete nyo umvuija kabidi nungu eu. Voyez, les gens qui sont appelés au dehors. Udi wamba ni bantu badi babikila hambelu. Or, c'est encore pareil. Udi wamba ni mbia muomumue kabidi. Le mot église Muaku ekelezia veut dire buena kuamba ni les appelés à sortir. Bantu babikile bua kulohoka. Ceux qui ont été appelés à sortir, Aba bavua babikile bua kulohoka. Séparés, Batahulula. Rendus différents. Bavuija bashilangana. C'est ça l'église. Ki ekelezia yawu. N'appelons pas n'importe quel rassemblement église. Katubikidi nenu sangili yonso kani ni tshikadi ekelezia to. C'est ça l'identité de l'église. Ki bijadiki bia ekelezia mbio Si bia. un groupe se réclame être l'église, Ikale ni nyimbanga ni badiambi ekelezia. C'est comme un Togolais qui se dit qu'il est Congolais. Mbienze ni bumwena mutoko wambe ni mwa mukongo. Prouver que tu es Congolais. Kadi tujadiki ni mwena. Montre ta pièce d'identité. Tuleje mikanda bia bumu. On voit là-bas, Tumone muntu apa. C'est le pays, peut-être c'est Libreville ou quelque chose comme ça. Kusangana ditunga tshimanyi Libreville bintu bia Non. Moi, je connais le Congo. O meme nyi mumanye Kongo. Bien que je suis un blanc, Nansha mundi mutoka. Mais j'ai vécu en Mbujimayi. Kadi mvua musombele mu Mbujimayi. Quand tu dis que tu viens du Congo Wewe udi wamba ndi umbukile mu Kongo. Et tu connais Mbuji, tu viens originaire de Mbuji, tu es de Kassai oriental. Udi umbukile muikale kabidi wa mu Kasai Je oriental. dis c'est quel côté? Nduseka kayi. Et tu dis à Abu Dhabi. Wambe noni ku Abu Dhabi. Abu Dhabi n'existe pas. Abu Dhabi katuko ku mu Vous voyez? Kongo to. Parce qu'il connaît. Bualu mumanye. C'est ainsi que quand on connaît l'identité de l'église, Ke mushindu ndi bidi muntu muikale mumanye vous bijadiki. trouvez un groupe de gens Eshi musumba kampanda wa qui se réclament être l'église, musumba ujamba ni o mwekelezi. Mais ils s'habillent comme le monde. Badi bavuala ni bu mudi bena Les diabulu. femmes se maquillent comme le monde. Bakaji bafita bu bilabo ni bu bena Les diabulu. gens vivent comme le monde. Bantu benza malu ni bu bena On diabulu. fait des désordres comme le monde. Benza bimvundu mwekelezi bu bena diabulu. Pendant la réunion, les femmes dansent. Mungachi mwa masangisha bakaji bombota. On parle. Bakule bele On mini. tape même les gens. Bantu batani bantu bashi. Le pasteur fait des blagues à la chaîne. Pastor kungoyo wambi wele bilele. On regarde les jeunes filles. Batangile songa collants. shiyambo kelezi. On regarde les garçons. Bilamba bya tundamata. Des cheveux. Mais c'est quoi ça? Batangile songa le yambo kelezi. Nsuki ke yimiele chisa. Mbinga bine. Basantu, alléluia. Amen. Basantu, alléluia. Laissez alléluia. Laissez alléluia. Deux qui se querellent. Bantu batandangana babi. Le pasteur pour les calmer. Mpindieu pastor bua kubakanda. Il dit, Musantu, Musantu, alléluia, alléluia, alléluia. Badi batandana babidi awo. Ngabe, ngabe, ngabe. Alléluia, Musantu, alléluia, alléluia, télécharge. Pastor bua kukanjika. Lose voyez? alléluia Moi, alléluia. quand je Ngabe, connais ngabe, muse alléluia alléluia. l'identité de l'église, Walani dibidi mumanya bishingi comme le prophète l'a dit, Bu mudi muprofete wambe. Il n'y a que deux choses. Kudi tshintu kambu. Ou ce n'est pas l'église, Bintu bibidi. Eshi ki ng'ekelezia. Ou ils doivent être frappés de l'amnésie. Eshi hikale bu ekelezia jisama dia jijihanga njibakwa. Ils s'oublient qu'ils sont une église. Mbaho moyini ng'ekelezia. Ils vivent comme le monde. Mbabenza malu C'est bubene. L'amnésie maintenant qui a frappé. Dibadi njisama dia jijihanga. Ils oublient qu'il est l'église. Ekelezia uji homoyini ng'ekelezia. Ils oublient qu'ils sont l'église. Bantu abaji homoyini Ils ont ng'ekelezia. écarté le principe de la parole. Mbangata tunungu twaje dia Nzambi bateka kuluseka. Frère, Bana betu. J'ai trop prolongé dans l'introduction, Jimutamba kulesha bikole mumbwelele. Mais c'est la partie que je voulais commencer à entamer. Kadi ki tshituwa etshi tshi mushinga mua kubanga. C'est la partie la plus importante. Ki tshituwa tshia mushinga munene. Maintenant, c'est le prophète qui parle. Ki muprofete udi wakuleu. Voyez? C'est encore pareil aujourd'hui. Udi wamba ni mbia momu mukabidi lelu wanda. Le mot église veut dire les appeler à sortir. Muaku ekelezia mbwene kwamba ni babikile bua kulohoka. Ceux qui sont appelés à sortir, Badi babikile bua kulohoka. Séparés, Bata. Batahuluka. Rendu différent. Bavuijibwa bashilanga. Maintenant, j'interpelle les membres du tabernacle de Dieu. Mpindieu ndi ngela dibanza mu mioyo ya bidimba bya Et tabernacle. nous tous les visiteurs. Ni tetu bonso benyi badi Si batonda. vous êtes venus ici, Hanuikala biye muaba eu. Vous n'avez pas voulu aller vous traîner dans le monde. Kanuvu basolele bua nenu kuya kujinga kananga ne mikwabo miaba. Parce que vous vous dites que vous vous êtes dit que je suis chrétien. Wewe udi mujambili ni udi mwene Kristo. Aujourd'hui, c'est dimanche. Lelu ndia bua lumingu. Je dois aller prier. Ndi ne tshia bua kuya kasambila. Aujourd'hui, je pars prier au tabernacle. Lelu ndi kasambila mu tabernacle wa Mujima. Où notre frère va se marier là-bas. Mwa mwa mwanetu wa balume udi ubuela mu Notre fille va se marier là-bas. Mwanetu wa bakaji udi ubuela mu dibaka. Nous partons assister à la réunion au tabernacle. Tuye tubuele lelu mu masangisha mu tabernacle wa Parce que Mujima. Biaya, c'est notre frère. Bualu Biaya mwanetu. Ou sa femme, c'est notre frère. Yesu mukajenda Noela Nous mwanetu. sommes invités pour vivre, voir leur mariage. Mbatubikile bua ne tumone mudi dibaka diabu badisantuisha. Je suis chrétien. Meme ndi mwene Kristo. Je suis chrétienne. Ndi mwene Kristo Et mulume tu es là. Et tu es là. Ni nyewe Tu te dis chrétienne. Udi amu ndi mwene C'est Kristo. là que le prophète dit. Ke muaba udi muprofete wambila. On oublie parfois ce qu'est l'église chrétienne. Bantu mba basombele baho moyi tshitu ekeleziya wa bena Kristo. On agit comme le monde. Babanga kuenza malu bu bena diabulu. Je ne dois pas m'identifier à l'église. Mema tshiena ne tshia bua kukumbanangana ne ekeleziya. Si je ne suis pas chrétien, Hangikala tshiyi mwene Kristo. Tu ne dois pas t'identifier à un Congolais. Kuena ne tshia bua kukumbanangana ne mwene Kongo. Si toi tu es Togolais, Hawikala wewe wa mu Togo. Ton identité prouve que tu n'es pas Congolais. Bumuntu bwebe mikanda yebe idi ileja ne kuena wa mu Kongo nansha. Ma vie prouve que je ne suis pas chrétien. Nsombelu undi nende udi uleja ne tshiena mwene Kristo Que je mukaji to. ne fais pas partie de l'église du Dieu vivant. Ne meme tshiena wa mu ekeleziya wa Nzambi udi ne muoyo nansha. Qu'est-ce que l'église? Ekeleziya muine ntshinyi? Au départ, ce sont ceux qui sont appelés au dehors, Bua kuambula dikasa mbantu badi babikidibua pambelu. Rendus différents. Bavuijibua bashilangana. C'est ça l'église. Ke ekeleziya nyeya. Quand je m'identifie à l'église, Diba dindi muikala njalamangana ne ekeleziya. Les gens voient comment je vis. Bantu badi bamona mushindu undi ngenza malu. Je suis rendu différent. Ndi muvuijibue mushilangana. Je ne me comporte pas comme le monde. Tshiena ngenza malu bu bena diabulu aba to. Des individus comme ça Bantu abulabula mushindu eu. Qui se rassemblent. Badi bikala badisangisha. Des gens comme ça. Bantu ba munu. Voilà l'église. Ke ekeleziya nyewu. Voilà l'église. Ke ekeleziya nyewu. Mais nous sommes nombreux ici. Kadi tudi ba bungi muaba eu. Nous vous appelons. Tudi tunubikila. Nous vous appelons Tudi tunubikila. À vous identifier à l'église. Bua ne wewe ukumbanangana ne ekeleziya. Que les Portugais ne puissent pas dire qu'il est Congolais. Bua ne muntu wa mu Portugal kadiambi ne ngwa mu Kongo nansha. Qu'un mondain ne dise pas qu'il est chrétien de Mwene l'église. diabulu kadiambi ne mwene Kristo mu ekeleziya nansha. Dans Ephésiens chapitre 2, Mu Efeso chapitre muibidi. Écoutez ce que la Bible dit. Teleja tshidi mukanda wa Nzambi wamba. Paul a envoyé cette épître à qui? Paulo mwine mukanda evu mutumine banganyi. Ephésiens chapitre 1er d'abord. Efeso chapitre wa kumpala. Verset 1er. Verse wa kumudilu. Paul, Paul apôtre de Jésus-Christ, mupostolo wa Yesu Kristo par la volonté de Dieu. Ku disua dia Nzambi. Écoutez, aux saints qui sont Télécharge. À Éphèse Kudi bansantu badi ku Efeso et aux fidèles en Jésus-Christ. Ne kudi bena lulamatu mu Yesu Kristo. Éphèse était une ville. Efeso utshimenga. C'était une ville. Tshivua tshimenga. Et les habitants de cette ville, on les appelait des Éphésiens. Ne bantu bavua basombele mu tshimenga atshi bavua bababikila ne mbena Efeso. Mais l'épître de Paul n'était pas envoyé à n'importe quel Éphésien. Kadi mukanda uvu Paulo mutuma kavu mutumine bonso bavua basombele mu mu Efeso. Mbujimaï, c'était une ville. Mbujimayi ntshimenga. Les habitants nous ont appelés les Mbujimaïens, c'est comme ça. Badi basombele mu Mbujimayi badi bababikila ne mbena mu Mbujimayi. Mais l'épître de Paul, Kadi mukanda wa Paulo où nous ne l'adressons pas à tout Mbujimaïen, esi tetu tudi tuakula katuena tuambila bonso badi basombele mu Mbujimayi nansha. Mais aux saints qui sont en Mbujimaï Kadi kudi bansantu badi basombele mu Mbujimayi et aux fidèles en Jésus-Christ. Ne kudi bena lulamatu mu Yesu Kristo. C'est ce que nous pensons que vous devez être. Ke tshitudi tuela meji ne ke tshinudi. Maintenant, Paul nous rappelle, Mpindieu Paulo udi utuvuluija. Chapitre 2. Paul Vous Efeso étiez chapitre morts par vos offenses et par vos péchés. Chapitre muibidi mvese wa kumudilu nuvua bikale bafua ku malu enu mabi menza ne ku mikiya yenu. C'est ce que nous étions. Ke tshituvua. Dans lesquels vous marchiez autrefois, Mu biobi emu munuvua nuendela kale wo. Selon le train de ce monde, Bilondeshilangane ne nkuaka wa buloba. La façon que le monde conduisait. Mushindu uvua buloba bulombola malu. Maintenant, avec les jeunes gens, Mpindieu ne bansonga. Les pantalons collés, collés, collés là ne sont plus. Patudi tuakula tuhanu tua tubonda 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 katutshiena. Maintenant, ça a changé. Mbandamune tshianza. Maintenant, c'est quoi? Mpindieu ntshinyi? Il faut avoir des pantoufles, Bidi bikengela des ketch, pantoufles. Bidi bikengela kuikala ne perepete. Voilà. Et les pantalons doivent être un peu donguis ici. Yeye muvuala perepete yenda. Kamutakataka kenda kadi kashikidile bua. Et les pantalons juste, juste, juste. Kina kamutakataka aku ngalula makenze bulata. Et la veste. Mpindieu kangochi. C'est comme si on l'a ligoté. Udi usangana mwenze bunyi musuika ngambanyi. Hier, c'était les pantalons qu'on devait laisser ici. Makelela umvuadilu wa bansongaluma bavu bashiye muhanu shadila bisombe dia. Pour que les sous-vêtements se voient. Bwanyi silipo udi muisha mueneka. Quand le monde change, il s'adapte. Diba didi buloba bukudimuna dikasa yehenda udi ukudimuna dikasa. Et on voit ça dans le monde. Ni tudi tumone bintu ebi ambelwa. Là, on entre dans le milieu qu'on dit église. Mpindieu diba ditudi tukabuela mu muaba udi babikila ne ekelezia. Parmi ceux qui vont chanter, Munkatshi mua aba batu bimba on misambu. voit la même chose. Tumone bia muomumue. Est-ce que c'est ça l'église? Ki ekelezia nyeye Le wa. pasteur tolère ça? Pastor muitaba ne bienzeka. C'est pas possible. Abi kabidi mua kuenzeka. Frère Branham dit ceci. Mwanetu Branham udi wamba nunku. Écoutez, Telejayi. dans Apocalypse chapitre 3, Mu Diyisha dianyi Buakabuluibua chapitre muisatu. Verset 297. Ver, kasumbu ka milongo 251. Prêché le 8 juin 1961. Bayisha mafuku 10 ngondo muisanu mu tshidimu tshia masamu mu Beaucoup de pasteurs Bampasata ba bungi. Laissent simplement les esprits impies rester dans leur église. Badi balekela nyuma ya mukoya isomba mu ekeleziya yabu. Quels sont ces esprits? Nyuma ya makoya nyuma Les kayi. Vêtements des femmes. Bilamba bia bakaji. L'habillement des femmes. Mvuadilu wa bakaji. On va monter, la chorale va monter chanter. Badi bamba ne tshiombelu tshitshi banda bua kuimba misambu. Et les filles vont monter pour chanter. Nsonga tshidi banda bua kuimba. Et c'est la façon qu'on s'habille dans le monde. Ne mushindu udi bakaji ba tshiena diabulu Collant, bavuala. Collant, collant, ça dessine vraiment la forme des Udi hommes. usangana nsongaji muvuale bilamba bimulamate bikole mu mushindu wanyi ne bidi muvuale muinshi bimueka. Et c'est fendu ici. Ne usangana ku ndekelu eku. Quand elle fait ça, hadi tout bahanga ça se voit. Hadi jipo wenda awu muhandile lwa hanyima hadi wele tshijilungu La ewu. Cuisse ici se voit quand elle est en train de monter. Yonso bidi hanyima ne tshibelu tshienda badi hanyima mbamona Et ne les hommes sont assis regardant. Bana baluma mbasomba mu ekelezia mbatangila. Où c'est tout transparent. Etshi jipo udi muvuala lumuenu. Les sous-vêtements se voient. Silipo wende mudi mufika wa malenda mumueneka. Et elle monte à la chaire. Udi ubanda Ils sont ku ngoyo. à la chaire. Ufika ku ngoyo bwana. Yesu mukalenga wani chéri wanye. Oh Jésus mon Seigneur mon chéri. Et le pasteur dit, Unoya Modiolo. Pastor mwaba mwambile bwani masere. Beaucoup de pasteurs laissent Tira les au ciel. esprits impurs dans leurs églises. Bampasata ba bungi mbabalekele nyuma ya makoyi isombele mu ekelezia ya. Ça, ce n'est pas l'église. Atshi ki ng'ekelezia Ce to. n'est pas l'identité de l'église. Atshi ki mbijadiki bya ekelezia. Si il s'appelle l'église, Bikadi utubikile c'est un ekelezia. nom blasphématoire. Dibadi mbula kubahenda Nzambi. Nous ne tolérons pas ça dans le tabernacle de Mbujimayi. Abi bintu mu tabernacle wa Mbujimayi katuena tubitaba to. Les vêtements des femmes, Bilamba bia bakaji. Des jeunes gens comme ça. Basongaluma ba mushindu. Oh, merci Seigneur. Oh, merci Le Seigneur. Dieu de Branham. Twasakidila Mukelenge Nzambi wa Comme ça. Hein? Le jeu de cartes, Dito dia kalata. Les jeux de loterie, Dito dia pemi. Les soirées dansantes. Iba mulolu wabakachishile mung'anda mu boîte de Et nuit. vous trouvez même dans les invitations de mariage des chrétiens, Udi usangana tini mu mu mikanda ya dibikile dia mabaka a bena Kristo. Soirée dansante au club Miba. Bafunda muomuni iba mulolu wa lelu ngwa dito dia maja dije dia maja. Et les mariages des chrétiens, Mabaka a bena on Kristo. se retrouve là-bas. Batuilane muntu amu. C'est la rumba. Babanga kuji rumba. Les mariés vont venir danser. Babanga kwamba ni mpindieu tshielu tshidi buashi. Il y a plusieurs temps que j'avais assisté dans des Badi mariages. baselangana badi babuele mu tshielu bua Et kuja. dernièrement, quand j'ai vu, Kukadi mukungulumula umvu mumone bwalo kadi ani mulu j'ai bafuma appelé tshala. le ministre Biaya. Ndi mubikila muyishi wa diyi dia Nzambi J'ai dit, Biaya. Biaya, tu es ministre. Meme ni Biaya umanye di Ces histoires de rumba là, évitez ça. Biaya wamanya malu enu wanyi tshielu tshidi buashi badi baselangana biya maja. Parce que je vais frapper là-dessus. Maja a rumba mbuene kwamba nadi babikile nangu mulume ni mukashi badi baja maja Comment? mu tshiala. C'est le monde qui fait ça. Meme ndi ntuta misoso wa babikole wamanye kubienshi to. Bene diabulu ke badi benze bintu anyi. C'est ça que le prophète dit. Ce sont des esprits. Écoutez. Ke bidi muprofete wa muaba eu ni. Beaucoup de pasteurs laissent simplement les esprits impurs rester dans leur église. Bampasta ba bungi badi belekele nyuma ya makoya isombele mu ekeleziya. Est-ce que c'est affiché là-bas? Bindi mbala ebi mbabifunde. Les vêtements des femmes, Bilamba bia bakaji. Les parties de cartes, Dito dia kala. Les jeux de loterie, Dito dia pemi. Les soirées dansantes, Iba mulolu wakaja les maja. Repas de bienveillance. Bia dije bia nsombele mulenge. Oh miséricorde. Muprofeta Branham udi wamba nyi luse we luse. Miséricorde. Luse we. Des rumbas qu'on a laissées dans le monde. Rumba itu vibikala bashiambeluha. Nous allons inviter les couples pour venir ouvrir la piste. Udi usangana muaba awu udi umukala utshiongomoja dibaka wamba ni tudi tubikila mpindieu diku didi buele mu dibaka eshi meku bua ni yiya buele mu tshialu tshia mayi. Si hier on voyait ça ikala bini mayipi et que l'esprit n'était pas éveillé, nyuma kayi muikale mutabulu, quand Dieu nous a réveillés, diba di Nzambi nous tutabulu montrer que non, tutombe ni to ce sont des esprits impurs. Eyi nyuma ya Frère makoyi. Branham dit ceci. Wata mu duamenu. Il dit ceci duamenu dans un message ici parce que je vais bientôt arrêter. Mujisha kampanda mwabeu wali mu mutanchi mukese nyingele. C'est ce qu'un pasteur aux États-Unis m'avait dit. Nchifu mpasta mukwabo kumatunga masanga mwana omwene Amerika mungambi. Qu'est-ce qui se passe avec vous, les chrétiens congolais? Udi ungambile ungelele kongo ni chili chikali chenzeka nenu nchinji nenu beni Kristo ba mu Kongo. Tu es pasteur qui vient du Congo. Wewe pasteur vibijili udi mpasta. Quand il y a mariage, yebili dibaka koko, d'abord quand il y a des conventions esi yebili di kumpungili ou des manifestations chrétiennes, esi bibili bya beni Kristo des prédications, bayisidi danzani et les gens ne viennent pas nombreux. Dusangana bantu babunyi ka bene Mais balomo. quand c'est un concert hadi bambani ou un mariage, badi bimba misambo esi diba ils viennent de tous les États. Badi bumbukile De ni kumala Maine, de Washington, tout ça viennent. Bumbukile kunyi kumemi ku Washington mu matunga mashishilana. Pour que bwani quand on va ouvrir la piste, hadi bakangule chihalu cha mashi et les commentateurs disent, ni udiwele si tu seke wa ne danses pas ici, tu nous diras, tu danses où? Wewe Inaka wapi? Wewe kuyimujuka muyikusha masha mu chalwemo na utwambile ni eba masha udi ujile kwe. Tozosepelisa nzoto. Ah, on n'a pas eu encore ces occasions, on a raté ça dans le maintenant, c'est revenu dans le message. Baba Vous copiez le monde. Bakule mujingali ni tozosopelisa nzoto mbwene kwamba ni tuli tuibidisha kumbidi wetu vitu ebi vitu nyema tantamula tuvumo kubihetele henyi. Les mariés sont dans le rumba. Pinde udi badi badi baselangana mulume ni mukashi urumba jikasijanu. Bayembeleka mobali ndenge nini? Na esengo. C'est le rumba. Esengo. Et puis, urumba. on entre tous là. Wababwela eujuka ni Ce qui se passe dans le monde. Bivi byenzeka ni bamopero. Dans les messages, les fuites d'un homme qui réfléchit. Mudise jani kasengulu ka muntu dwele meshi. Paragraphe 113. Kasumukamilo kaluka mdimunikisa. Voyez-vous, nwamonwanyi vous ne pouvez pas dire que le rock and roll est de Dieu. Wewe kweni mwakuyikung'ambili ni rock and roll. Maja rock and roll là. Rock and roll wachene kwa bao ni majanga nzambi nashi. Le rock and roll est du monde. Rock and roll mwabele jabul. Toutes ces danses-là maja wonswa et ces choses-là, ni byoswa dégoûtantes et obscènes, bintu bili byendeshangana kumoyi ni bintu bya ce buseshi sont du monde. Bintu bya bene jabul. Ce sont ces choses du monde. Bintu ebiki bya bene jabul. Mariage chrétien, dibaka ja bene Kristo vous nous invitez, nutubikile moi le pasteur, mema mpasa parce que c'est nous qui vous conduisons. bwalu tete bale balolombola. Vous venez danser devant nous là-bas, même des femmes, il faut. Mema Excusez-moi, mpasa les kusomba nujamaja mwaba mulume ni mukashi bakashi Finalement, banyumushinyima c'est quoi? mushindo me mutani binga mbina. Nous devons arrêter des choses. Kunicha bwakuimakasha mitu ya mushindo. C'est ce que nous étions dans le monde. Kibi tufu hatufu mubene jabul. Je termine Ephésiens ici. Njinjikije Efeso. Vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés, nuvubikala bafwa kumalwene mabi meza ni kumikiyeye dans lesquels vous marchiez autrefois, mubyobi bintu ebi bunu bunwendela selon kalawo le train de ce monde, bilonde silangana ni waka wa buloba selon le prince de la puissance de l'air, bilonde silangana ni muloho wa bukole bwa mulwehele de l'esprit qui agit maintenant dans les fils de la rébellion. Bukole bwa nyungu juwenze muju mukatataka mubana ba buntomboshi. Nous tous, nous étions de leur nombre. Tetu bosu tuvuha bwanu mubunyi bwa bwomo. Et nous vivions autrefois selon les convoitises de notre chair, tuvu twenza malu kalawo wa bilonde silangana ni nguka ya mubili wetu accomplissant les volontés de la chair et de nos pensées. Twende twenze tuuja bivu mubili wetu ni meja yetu biswa. Et nous étions par nature des enfants de colère comme les autres. Ni mungika chilwe mutubikala bana bachiji ani bumuvu bana bakwa bwomo. Nous, nous sommes des chrétiens. Tetu li bene Kristo. Ce n'est pas seulement à l'église qu'on est chrétien. Muntu kene mwene Kristo ni mwekelesia. Partout, je dois montrer les signes. Mwaba wonse uji udini cha bokule Dans mon mariage, kumpale dibaka dans mes fêtes, dans ma maison, bife mafesto je wanyi dois prouver les signes que je suis chrétien. Ndini cha bokujadikile bantu bose meme ni mwene Kristo. Mais c'est vrai, wabushi dans des mariages, mumabaka il y a des familles qui viennent. kudi meko wa J'ai commencé déjà à suivre dans l'internet. Mvumbu banga diende dilonde ditangile mu Dans lutanda. Google, Mu Google. Voir des mariages juifs, comment ça se faisait. Bua kumona ne mabaka a bena Yuda avua Parce que enzeka. cette histoire de danse dans les mariages, Bualu tshilumbu tshidi tshisakuka mpine tshia kujila maje mu mafesto a mabaka. C'est un repêchage. Ndi mumone ne bantu Les bajulula gens mishima milala. Récupèrent les danses qu'ils ont laissées. Bantu bavuluka maja ba mopero a ba luambu ne ba yemeneye. Parce Balo na mu ekelezi. Quand frère me dit que le rock and roll, Kadi mwata bwema wambu bwa rock and roll. Parce qu'il a vu ça dans l'église, Bualu mumona rock and roll mu ekelezi. Il dit ça, vous n'allez pas dire que ça vient de Dieu. Udi wamba ni wewe ngokambile ni majanu ku mu ekelezi mulume ni mukaji. Nzambi mubisosola to. Et mais la rumba maintenant, Mpindieu c'est la rumba. Les deux mariés, des chrétiens, Rumba kabene du balubaka nene. Tabernacle de Mbujimayi. Mbwene kwamba ni baselana babili bene Kristo. Les filles Bumbukile d'honneur, mu les filles tabernacle d'honneur wa Mbujimayi. les filles d'honneur font un cercle. Urusanga ne dibaji nsoka jabunema mibyele jijia. Letse bumwaza ngongolo. Vous ne saviez pas, Kanuvu bamanya to. Mais maintenant je viens de vous rappeler. Mpinde ndifuma kujinumvuluisha. C'est l'amnésie qui nous a saisis. Bintu bya mushindu wawo njisama ja jijihanga C'est jijitukwa. l'amnésie. Jisama ja jijihanga. On s'est oublié qu'on est des chrétiens. Tudi badi omoyi ni tuli bene Kristo. Mais Nebuchadnezzar Kadi Nabucodonosor a repris conscience. Wakehetululu. Quand il est revenu à lui-même, Lunganyi kumufui. Tiens, ça ce sont mes ongles. Einza di yanyi meme. Comment? Je suis comme ça. Ke Non, mungu ali non, mtindo. non, To, non, to, to, je to. rentre. To, ngani. Et le roi revient. Eh, mfumu Le nyaka roi wiya. revient. Mfumu nyaka ulwa. Revenez, chrétiens, Bene revenez. Kristo alukilayi. Chrétiens, revenez. Bene Kristo bakaji alukilayi. Chrétiens, revenez. Bene Kristo baluma Laissez alukilayi. au monde les choses du monde. Lekelayi bene jabulu bintu bya bwana. Soyons des chrétiens tous les temps. Tuikale bene Kristo mu Dans bikondo ma byo. maison, Mu nzubu yetu. Dans mon mariage, Mu mabaka. Dans mes fêtes. Mu bibili yetu. Chrétien. Wewe ujani mwene Kristo. Chrétien. Mwene Il y Kristo a une mulu chanson mulu. qu'on chante comme ça. Udi musambu di bimba na. Chrétien jusqu'à la mort. Mweke nimba wimba kuli Kristo muso. Chrétien jusqu'à la Meme mort. nangikale mwene Kristo tini Je mungabwele serai mungomba. chrétien jusqu'à Tini la mort. mungabwele mungomba meme nangikala ni mwene Kristo. Rumba, jamais. Maje yetu arumba kashidi ni chendele. Les chrétiens doivent s'asseoir. Bene Kristo bakashi bani. Laissons les mondains. Tulekela bene Ils jabu. Doivent s'agiter. Balubaka nana ni majabu Mais amucha. nous, nous respectons notre corps. Tetu tudi tunemeke mubiji wetu. Nous sommes venus rehausser notre présence à la fête. Tetu tudi biyi kuitaba kufile Ça, buja. c'est pour les mondains. Bwikaji bwetu mujifeso. Maja Mais urumba les nga bene chrétiens jabu. Sont assises Bene Kristo bakashi mbasomba. Dans le respect, dans la pudeur sacrée. Binabi mukanemu. Bikala mu jidi china ja chishil. Beaucoup de pasteurs laissent les esprits impurs dans leurs églises. Bampasa tababunyi mbabashiye. Tolère des Balekele choses nyuma ya bokoyi Les mwekele. habillements des femmes. Bitaba binta On tolère n'importe quoi à la chaîne. Bakashi bavuala bibi. Kungoyi wa bambi bali babanda koko. Bavuala kashanga ne bintu Nous, c'est différent. Mutabernacle wa mushima Mais Myriam s'habille très bien. Que Dieu vous bénisse, Myriam. Ba Miriam betu bali bavuala bimpa. Ba Miriam ba mau Zambia lubenesha. Ah, vous ne dites pas Amen. Kanu to amene to. La voix, vous habillez bien Kalumbandi. Bene mula voix du tabernacle nous vuala bimpa kalumbani. Nyaba bengi, ça va. Mba abengi. La voix, les hommes, vous habillez bien. Songa luma bantu baluma badi mula voix du tabernacle nous vuala Est-ce que bile. vous vous habillez bien? Vous vous habillez bien. Yenu nuturu vuala bimpa. Allez, Nous vuala bimpa jele la lukashi. Nous ne tolérons pas des bêtises comme ça. Tetu katuene tuitaba malu machimba kana mwabe. Surtout, les pire des choses, la femme vient en pantalon ici, mais c'est grave. Kadi chintu cha chibyala byala chituru katuibo kuitaba to. Mau ubanda kumungoyo bwambi mu tabernacle wa mbushimai muvuale mutakataka kabundenyi mwana manyanga. Ah, elle est venue chanter au milieu de nous. Chini noni. Je vais venir chanter. Mvumuye Ça kuimba va kumba venir. chimwe. On appelle tel va venir chanter. Mbaba bikila. Pourquoi? Il sort là-bas en pantalon. Mawo kampanda nyimbe mwa kutelemeni nye udi ulo bokulukimba. Je dis, Diacre François, comment tu as laissé cette personne commencer à te traverser comme ça pour monter jusqu'ici? Haturi Quoi de filtre? Haturi bashala bingile mawu julwa wa mudingomba mawulo wende utongendo muvuala mutakataka meme nimbangani mulami François François wewa wachili wite bimuntu okuita mwabawu ni mutakataka mutakala. Tiens, comment tu as laissé un garçon comme ça, avec des histoires comme ça, pour venir chanter? Mais comment? Il est passé. Toi, tu es draqué. Filtré, filtré. Jema wewe walekede nsongalima. Ah, c'est toi qui es ukuita là. mwabawu wiye kungoyi wa bwambi muvuala bilamba bimoni mushindwewe wewe usudi mwabaka sengulu uli mwabasungwewe songalima wafika bishi anchilumu cha Il chema. Est passé par où? Muichile henyi. Huissier, il est venu par vos bancs. Comment tu as laissé une personne comme ça Huissier venir? We udi muaba awu e muntu emuitshile henyi we kudi muaba awu kuvumbu mumonanyi. Il vient pour chanter, il est du monde. Ça, il n'est pas. Bon, ça va. Tu chanteras prochainement. Muiye bua kuimba king'omu mukenji to ng'omu ding'omu mumu eyo mawe tawo na wimba musangu udi kumpala twasekejele bua lelo. Soyons des chrétiens. Tuikala bena Kristo. Je coupe ici pour continuer le mercredi. Ndi ngose muaba eu nantungunuka mu disatu. Inclinons nos têtes. Tuinyikayi mitu yetu anshi. Nebuchadnezzar Nabucodonosor revient. Alukile mu njila. Nebuchadnezzar, Nebukadnesa quand on a enlevé l'amnésie, dibi didi bumbusha jeune homme, tu es frappé par l'amnésie spirituelle. Umvu ni uvu mumu nsongalume wewe disama edi ndikukuata. Jeune fille, tu es frappé par l'amnésie spirituelle. Nsongakaji disama edi dia didihanga ndikukuata. L'église du Dieu vivant n'est pas comme ça. Ekelezia wa Nzambi didi muikele nanku to. Ou bien tu es togolais, mais tu n'es pas congolais. Eshi udi wa mu ditunga dia Togo kwene ko wa Tu mu es Kongo. mondaine, mais tu ne fais pas partie de l'église. Wewe udi muene diabulu wa hambe lua kwene wa mu ekelezia to. L'identité de l'église, Bishindiki bia ekelezia ce sont ceux qui sont appelés au dehors, ngaba badi babikila hambelu ha rendus différents bavuijibua bashilanga dans leur fête, mu mafesto dans leur maison, mu nzubu dans ya tout ce qu'ils font, ils sont chrétiens mu partout. bionso bidi benza bobu mbena Ngilisi ni ku midimu yabu. J'avais apprécié même sa femme. Mvumuanyishe ni Parce mukaji. que, est-ce que je n'ai pas rangé les cheveux de telle manière? Mukaji wa muanetu biayi ndi mumuanyisha mungeleshenge ne pasta ndi mua kulongolola nsuku yanyi mu mushindu kampanda. Parce qu'on l'épouse par un chrétien. Bualu badi bamusela kudi muena Kristo. Elle-même est née de nouveau. Yeye muine mukaji muledi mutshiakabidi. Mais quand peut-être la montre aux autres, mais, ah, mais qu'est-ce que ça fait? On doit quand même danser, c'est la fête, non? Kadi udi mua kale muleja bakuabu bamuambile kadi bidi abi bienze tshinyi tutuja Non, kumaja moi je suis chrétien. To meme ndi muena Kristo. Je fais partie de l'église du Dieu vivant. Meme ndi wa mu ekeleziya wa Nzambi udi ne muoyo. C'est l'identité de l'église. Etshi mbumuntu bua ekeleziya. Je ne souffre pas de l'amnésie spirituelle. Meme tshiena nsama disama dia didihanga. J'ai ma conscience. Meme lungenyi luanyi Quand cette maladie te frappe, padi disama edi dikukuata tu oublies même ton identité. Uwa muoyo ne bumuntu bueba. Que tu es chrétienne. Wanyi udi muena Kristo Que tu mukaji. es chrétien. Udi muena Kristo Tu mulu. commences à porter des pantalons comme Ubanga le monde. kuvuala mihanu bu Tu mwana. commences à t'habiller comme le monde. Wewe ubanga kuvuala C'est bintu bu benza. l'amnésie spirituelle. Ndisama dia Tu didihanga. es frappé de l'amnésie. Disama dia didihanga Tu didi n'arrives kukuata. pas à t'identifier Wahangi mua kudimanya. que tu es chrétien. Ni udi muena Kristo. C'est vrai, nous avons des chrétiens. Bua bushuwa tudi ne bena Kristo Mais bua c'est beba. l'amnésie qui nous a frappés. Kadi disama dia didihanga didi ditukuata. C'est l'amnésie spirituelle qui vous a frappés. Disama dia didihanga dia mu nyuma didi ditukuata. Reprenez conscience. Wewe tabuluka. Reprenez votre mémoire. Wewe aluche tshivuluki. Réalisez que vous n'êtes pas un animal. Wewe umone ni wewe kuena nyama to. Nebuchadnezzar, Nebukadnezar. tu n'es pas un oiseau. Kuena nyunyi to. Tu n'es pas un animal. Nebukadnezar kuena Tu es nyama to. un roi. Wewe udi mfumu munene. Tu es un roi. Udi mfumu munene. Toi, jeune fille, Wewe nsongakaji. tu n'es pas une mondaine. Wewe kuena mukaji muena Tu es fille de Dieu. Udi mwana wa bakaji wa Nzambi. Tu es fille de Dieu. Mwana wa bakaji wa Nzambi. Appelée au dehors. Mubikila mbelwa. Toi, mon frère, Wewe mwana wa tu n'es pas mondain. Wewe kuena muena Tu diabulu. es fils de Dieu. Udi mwana wa bana wa Nzambi. Tu fais partie de l'église. Udi wa mu ekelezi. Rendu différent. Muvuiji mumushila. Appelé au dehors. Mubikila mbelwa. C'est l'amnésie qui a frappé les chrétiens aujourd'hui. Disama. Disama dia didihanga. L'amnésie. Didi dikuata bantu. Nebuchadnezzar Disama dia a didihanga. perdu qu'il était un roi. Mfumu eu kuo moyi ni mfumu wa ditunga. Il pensait qu'il était un animal. Ukavwele meji ni mfunyema. La mémoire était partie. Tshivulukilu tshiende C'est tshikabutshiya. ce qui est vrai avec les chrétiens aujourd'hui. Tshidi tshikale tshienzekele bena Kristo C'est lelo. l'amnésie spirituelle. Etshi tshikale disama dia didihanga dia Tabernacle de mu nyuma. Mbuji-Mayi. Tabernacle wa Mbuji-Mayi. Reprends la mémoire. Wewa heta Ne tshivulukilu tshiende. restez pas sous l'amnésie. Lekela kushala muinshi mua disama dia Réveille-toi, didihanga. réveille-toi, tabernacle de Tabuluka Mbuji-Mayi. tabuluka juka. Reprends tes sens. Wewa anga tulule bivudi Reprends byebe. tes sens. Hetulule bivudi byebe. Vous êtes des chrétiens. Nenu ni bena Vous Kristo. n'êtes pas des mondains. Kanuena bena diabulu nansha. Soyez chrétiens partout où vous êtes. Ikale muena Kristo muaba wonso udi. Réellement, c'est ça. Mene mene ke mudi binanga. C'est l'amnésie. Disama dia L'amnésie didihanga. spirituelle. Disama dia didihanga dia L'amnésie mu nyuma. Spirituelle. Disama dia didihanga dia Nous mu nyuma. étions morts par nos offenses Tuvua bikale bafue ku malu et mabi par metu nos péchés. ne ku mibi yetu. Mais nous devons changer. Kadi tudi ne tshia Nous kushintuluka. devons être identifiés comme l'église. Tudi ne tshia kujadika bu ekeleziya. Quand quelqu'un entre ici, Kadi muntu ubuela au muaba tabernacle de Mbujimayi, tabernacle wa Mbujimayi il voit les femmes rendues différentes, umona bakaji bashilane ne les bakaji hommes rendus différents, balume bashilane balume les jeunes gens bien habillés, nsongalume nsongakaji mivuala sans bilenga exagérer les choses du monde. kabayi banekesha Les jeunes filles bien habillées, nsongakaji mivuala bilenga leur corps bien couvert. Mibidi yabu mibuikile bilenga. C'est ça l'identité de l'église. Ki bijadiki bia ekeleziya Ce mbiobi. n'est pas n'importe quel groupe qu'on doit appeler l'église. Ki musumbakane wonso wa bantu udi mua kubikila ekeleziya Vous na. entrez dans une église Ubuele mu ekeleziya qui s'appelle l'église. Badi bikila ekeleziya Et le pasteur, ni mpasa. Il s'est ambifié, il est venu très clair. Pasa mutoka too ni sabanga. La femme du pasteur, très claire. Mukaji wa mpasa ta mushale Les bumandama. Enfants du pasteur, très clairs. Bana ba mpa pasta batoka ni munzadi ni Et on sabanga. Trouve ça normal. Uvone ki mudi binanga. Les pasteurs avec des chaînettes et des histoires Pasteur muvuale pour miyololo. Séduire les femmes. Mu nshingu bikuabu ku maboku bua kutombola bakaji Pasteur babebe. À la mode. Mpasta muikale mubwenelele. Lui-même a des pantalons serrés comme ça. Ye muine pasta mitakataka idi nayi kumukuata. Quand demain le rythme change, le pasteur est à la mode. Bena diabulu bashintulula mvuadilu pasta wabuedi muvuadi. Demain, tel modèle, le pasteur est à la mode. Bakudi muni modele mukuabu pasta wabuedi mu La modele. Femme du pasteur est à la mode. Mukaji wa mpasta julola miodele. Miséricorde. Luse we. Miséricorde. Luse we. Ce n'est pas ça l'église. Ki ngatshi tshidi babikila ekeleziya to. Tabernacle de Mbujimayi. Tabernacle wa Mbujimayi. Revenez de l'amnésie. Hatuka mu disama dia didihanga. Reprenez votre mémoire, sachez que vous êtes des chrétiens. Hetulula tshivulukilu tshieba manya ne udi muena Kristo mukaji. Vous êtes des chrétiennes. Nudi bena Kristo bakaji. L'amnésie vous a frappé. Disama dia didihanga. Jeune homme, Nsongaluma ne te laisse pas dans l'amnésie. Wewe kujilekedi mu disama dia Jeune fille, ne didihanga. te laisse pas sous l'amnésie. Nsongakaji kujilekedi mu disama dia didihanga. Reprenez conscience. Hetulula lungenyi. Quand Nebuchadnezzar a repris conscience, Bualu Nabukadnezar il wakatulula a écrit wakafunda à toutes les nations, ufundile bukua à matunga tous les hommes de la terre. Ufundile bantu bose ba Moi, Nebuchadnezzar, meme Nabucodonosor j'ai vécu ça. Mona bindi Le Dieu mumona. Du ciel m'a appris. Ni Nzambi wa mu diulu ekundongeshayi. Mais nous, l'église, Kadi tuetu ekeleziya ce n'est pas seulement le fait de crier ou de prier, mais prenez une décision. Bualu budi muaba eu kabuena ne bua kusambila kuela mbila to angata dihangadika. Vous qui allez vous marier dans les jours à venir, Nenu bikale mua kuikubuela mu mabaka ne mafuku vous ali kumpala. Invitez pas quand vous aurez des histoires, quand vous avez prévu des histoires comme ça. Kanutubikidi mu mabaka enu kanuikale bakalongolola momu maja a bena diabulu ne bintu bia bena diabulu momu nansha. Parce que les chrétiens vont sortir. Bualu bena Kristo nabalohoka. Mais si ce sont les mondains, Kadi ikalabu ne bena vos diabulu membres de famille, bidimba bia mu diku dietu bon, on comprend. Ibari turi C'est tumvua. ce que nous étions. Ki tshituvua Mais etu. quand on voit vous les chrétiens, Kadi adi banumona les nenu bena frères et Kristo sœurs de notre église, bana betu bali muli bakaji ba qui mu se ekeleziya mêlent dans ça, badibueja mu bintu abi. Ah non, Twa ah non, twa ah non. To. Là, c'est que vous nous avez appelés pour nous achoper. Diba adi udi mutubikila bua kutulenduisha. Si cela se faisait, Bikala bini bivi bienzeka aujourd'hui on arrête. Wambuile kulelu bimana. La danse pour les mondains, ça va. Nos invités, nos membres de famille qui se. Mais nous, nous nous respectons. Bua maja bena diabulu baja majabu bena mu meku etu batudi babikila baja majabu bua tetu tushale mukanemu Ils kadi se réjouissent comme c'est leur fille qui se marie. Basanga bachomoko wali mwana abo wa baluma. Mais si elles sont chrétiennes, Kadi ikala bakaja bena et puis Kristo dans les groupes de prière, basambile C'est mu groupe disant de prière chrétienne. bajamba ni Ils bena doivent Kristo bakaja savoir qu'elles sont en train de copier les membres. Badi ni tshia bua kumanya ni badi batentula bintu bia Elles bena sont diabulu. Frappées de l'amnésie. Disama dia didiwa muoyo Comme Nebuchadnezzar, bu Nebukadnezar ils ont besoin de la guérison. Bidi bikengela londoho luabu. Que Dieu nous aide. Nzambi atuambuluishe. Que Dieu nous aide. Nzambi atuambuluisha. Je laisse la place au président de la réunion. Ndi nshile mulombodi wa masangisha kapu.